Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum di awa kato. Salam tajelo ka nan rapek, dari ujuang lapeh ka pangka, indak basibak jo basisiah, bukan bainggo jo babateh, dalam saruan kami juo. Apolah buah parundiangan. Lah lamo kisah tabangkalai, baulu alun bamuaro. Nan bak pinggalan tangguang uleh, raso makan saparo kanyang, gilo tadaceh-daceh juo. Itulah curito urang balerong, susunan Datuak Parapatiah banamo Ratok Maenggi. Kinilah maso kutikonyo, Sutan. Ajuang balayia di nan elok, ujan taduah ribuik lah usai, langik pun janiah bak dibasuah, bintang tarelang-relang juo. Lauik tanang angin sararak, badariak bunyi tiang tangah, disentak layia nan takambang. Sananglah ati nangkodohnyo, kisah disambuangannyo lai. Dangakan melah jaleh-jaleh, simakkan bana nyato-nyato. Co iko nasib parasaian, untuang manimpo ka dirinyo, daliah nan sakah dek Maenggi. Banyaklah talang nan tagerai, tibo di anau rapek bana. Banyaklah urang nan marasai, tibo di liau tapek bana. Guno cubadak diladangkan, ka gulai nyampang babuah, lah labek putiak sabalik, manjulai ka dahan limau. Gunonyo anak digadangkan, ka pambilai badan kok lamah, kini gaek tubuah lah rangkik, surang pun aram nan manyilau. Ka baa lai. Ah, tapi sungguah pun nan bakian, kok iyo curito ka disambuang, Ratok Maenggi dilanjuikkan, mako kapado pihak si pangarang nan manyusun maatok curito ko, mamintak rila panuah-panuah, mamohon ampun gadang-gadang kapado sidang rang pandanga. Baalah sabab dek baitu, dalam paparan kisah nangko nasib rang surang nan babaco, iduik Maenggi nan bakaji. Namun nyampang taserak nan tasuruak, coki mamak nan lah tasimbah, simpanan angku nan taresek, kapalo bisua nan tagamak, itu sacaro kabatulan, Sutan, salah nan tidak basingajo. Maafkan kami. Kini baitulah nan rancak. Dek pita balenong taruih, amper jalan baterai, makan naki basarang lambok juo. Mako, jan bahabih mato di asahan, elok diansua jo karajo. Karangko tagak basudahkan, atok naiak parabuang lakek, tibo tujuan di mukasuik. Kan iyo baitu kalalunyo, Sutan? Nah, ikolah Ratok Maenggi, kisah rang gaek buruak sisiak, nan tatungkai alun tadabiah, gilo malanguah-languah juo. Batanang mamak mandangakan. Lah lamo kito ndak ka rimbo, lai koh rotan nan babungo. Lah lamo kito ndak basuo, lai koh Sutan sanang sajo. Kok ditanyo bakeh Maenggi, baa koh kaba mamak kini, kama sajo salamo ilang? Singkeklah sajo ka jawabnyo. Batang pauah di tapi aia, silaro manimpo pandan, ubek jauah panyakik ampia, seso taranggang dari badan. Liek pandangilah dek Sutan, iko jinihnyo untuang ambo. Nan bak kumpai di salo batu, iduik anggan mati tak rajan, kian sarik kamari bedo, tingga manunggu garak alah. Urek tak kunjuang masuak aia, tiok digagai tagurajai. Daun kucuik, batang lah masiak, pucuak ka kambang tak diarok, patah indak tataruak lai. Nyampang tatampuah jalan sasek, bisiakan setan taiyokan. Mako dijumbaikan tali kaparan, ujuang dilingka tantang lihia, bakaruah manjapuik aja. Oh, bulan bau den lucuik, muntari bau den ilang, nak sanang ati rang nan tingga. Atau maupek manyada untuang, manyumpah madok ka langik, ka Tuhan sasa batimpokan. Mati ketek badan lah baa, sajangka tanah ko lah cukuik, satampok kapan alah sadang. Taga dek umua bapanjangkan, indak tatangguang nan bak nangko. Tapi indak, Sutan. Alhamdulillah indak. Na'udzubillah min zalik, jauahlah ambo dari itu, cumbu rayuan taparangi. Memang kalau diliek jak dulunyo, adok ka badan diri nangko bukanlah urang tapalaja. Bak kain tangah duo eto, ka saruang ka saok senjang, kateh tangguang ka bawah sayuik. Jo dunia iduik mangapalang, jo sarak itu nan rumik. Agamo nan lakek-lakek kanji, iman tipih mangulik daso, manyibadat panuah ka bawah. Samaklah jalan ka sarugo, narako bapaga lamang. Baitu pun jo masarakaik, indak piduli masak bodoh. Adaik iduik kan jalang-manjalang, adaik mati janguak-manjanguak, adaik sakik silau-manyilau, itu nan tidak taamakan. Ka surau lingkuiklah urang, baralek pantang manuruik. Baiyo awak tak sato gotong royong, mailak panjang konon pulo batolong bantu. Nan hapa pamatang sawah, nan maia jalan ka parak. Dari barisuak sampai patang, indak bagiriak jo wakatu, takun jo tani jo gubalo, angan-angan sabateh paruik. Taloncek pulo pai marantau, bilo badagang baniago, indak nan alam dari galeh. Kok siang bapayuang awan, kok malam basauak ambun, hujan jo paneh, tak batumang maradai mancari iduik. Asahkan pitih ka masuak, sumpah duto mainan bibia, kicuah jo kecoh ngadang-ngadang, umbuak umbi nan acok bana, urang ka kanai tak peduli, nan paralu pitih. Pitih. Bialah tapak naknyo tipih, asakan maetong rimih. Walau paluah tajun ka pipih, muncuang samak rimbun dek kumih, itu nan tidak diagai. Pendeknyo, pitih yes, masarakaik no. Sumbayang? Cah lai. Tapi tu dulu, Sutan. Dulu sangkek maenggi mudo matah, taruih manjadi apak urang, inggo gaek tabuang-buang, mangunsi ka surau tingga. Kini, kini lah banyak parubahan. Walau satantang kain baju, minum makan jo kasiatan, maharok rila urang juo, tapi di lua sandang pangan, urusan nan lahia tampak rupo, lah hebat maenggi kini. Alhamdulillah. Utamo di tantang baibadat. Sajak batugas di musajik, diangkek manjadi garim. Lah dalam ilmu maenggi, ibarat kalua sanawiyah. Baa ka indak? Tapek pituah urang tuo, ka andai-andai di nan mudo, baalah bunyi paparannyo. Sataba-taba pungguang kapak, kalau diasah di gurinda, makanan kikia patang pagi, lamo jo lambek ka tajam juo. Cuma lukih di ateh batu ko, Sutan. Bia kareh jajaran turiah, curiang nan tidak kunjuang ilang, dek lumuik indak tasauki. Baitulah pulo kaadaannyo baguru di maso tuo. Sakali danga lewang awang, duo kali tabang malayang, kaampek baru tagamak ganggaman tangan salamonyo. Salain nan milik pangajian duo kali dalam sapakan, tiok mugarik manjalang isa atau salasai salat subuah mananti-nanti hari tarang, banyak batanyo bakeh buya, rajin baraja ka nan tau. Dapek ciek lalu amalkan, tambah ilimu, tambah taat, lamo-lamo tabiklah raso. Kok sisuak mangecek. Mangaji maijo-ijo, sumbayang urang sumbayang, awak puaso di urang rami, basakaik haram mancubo. Kini ko, Sutan, caro bauluak, rukun basuci, mandi sunat, mandi janabah, salat duha, langkok rawatib, tahajud di tangah malam, apo lai nan wajib-wajib, sadonyo kameh tawiridkan. Baitu pun tilawah mambaco Quran sampai tajwid ma'ananyo lah lanca bak aia tajun. Taga dek mato nan lah kabua dipasokan padiah baraia. Pendek kato singkek bicaro, cancang tadaek jadi ukia, takuruang ka biliak jamba, dalam sampik taraso sanang. Ko mah contohnyo. Angok lah singgan jakun-jakun, antah beko antah barisuak baru talakik baibadat. Alhamdulillah bana, untuang tobat den batarimo. Kini ko eran tabiklah ragu, sudi siasek dalam ati batanyo Sutan bakeh ambo. Pabilo mamak ka musajik sampai diangkek jadi garim? Batua. Nah, baiaklah, kok baitu bunyi dakwah, nak saiah asa usuanyo tarsabab badan ka bak nangko. Dijapuik dulu kisah lamo, disemba ujuang curito, danga dek Sutan sejarahnyo. Takalo mulak mulainyo mangkonyo badan kaco iko, ulah dek malang nangko juo, bak tabu amba ka ujuang. Kan iyo samaso itu umua tagelek patang ari, manjalang tabuah ka bagua kurang saketek 70. Lah banyak geleang dari angguak, paratian samakin puda. Pinggang rangkik jariah taraso, lahia lungga batin lah kandua, kabek nan tidak arek lai. Tapi dek awak tingga di rantau, mauni ranah rang Batawi, manatap di Karek Tensin, tapaso badayuang juo walau jo tapak-tapak tangan. Mambali bareh tiok ari, sio rumah ndak buliah indak, samek sameto dari awak dapek di jari nan sapuluah. Tantu baban barek sangguluang batu, Sutan Bendi baliang kudo lah pincang, indak jo sia ka baiyo. Untuang sajo takadia Allah, anak nan ampek lah talapeh, lah bi kawin barumah tanggo. Tingga ciek gadih nan bunsu, baru satahun di Semea, amaknyo sakik-sakitan. Sabananyo, Sutan, kok manuruik ukua jo jangko, mamandang mungkin jo patuik tibo di maso nan bak kini, andaknyo lah mulai iduik santai-santai. Pasangan tangga dari kuduak, gilo mangunyah-ngunyah pawa, makan bataduah di pautan. Tapi ka dibaakan. Sajak sajangka dari tanah, tunggang-tunggik mancari pitih. Tapi ampek-ampek salapan salusin 12 batang, dapek sakiro ka dimakan, labiahnyo pambayia utang. Kalau nan sabuliah saandaknyo, badan lah usua caro iko, tingga mangaca nan tasuruak, tabuang kaceo dahulunyo. Kok rumah agak sapetak, kadai ketek agak sapintu, atau kabau jo bantiang dalam kandang, sawah bali jo sawah pagang, simpanan tabanas deposito. Iko aram. Padohal nan pandai lah baparingek. Apolah bunyi undangnyo? Mancari wakatu kuaik, baimaik maso lai mudo, isuak kutiko badan lamah, sinan bana guno arato. Kini a lai. Cakak usai silek takana, sasa nan tidak ado guno, tingga maresek tapi kain, tangguang nyo mamak mularaiknyo. Samiang ameh tak manaruah, sakupang pitih tak manyimpan, iduik awak antah ka lamo. Iyo bana bak kato urang, gigih tangga rawan murah, awak tuo rando bamusim, pitih abih taragak tumbuah, jatuah ka kaniang aia mato. Mungkin ado nan basiasek, anak mamak kan ado limo, nan ampek lah gadang-gadang. Ibarat urang batahun, masonyo mamak ka manyabik pansiun caro pagawai. Pansiun dari ma? Dari Hongkong. Dek Sutan manyilau dari lua, mancaliak sapinteh lalu, tantu iyo. Tak ubahnyo mamandang danau etan nan dari Puncak Lawang. Lubuak ijau talago indah, dipaga bukik bakuliliang, imbauan dagang dari jauah, tapatan bule urang turis. Tapi kok sanak tajun ka bawah, dijalang likak-likunyo, dipandang bamuko-muko, mako nan batamu rimbo baluka, kampuang langang indak barono, tapian sarek dek karamba. Kama painyo rancak tadi? Mako baitu juolah nasib Mak Endi. Balimo anak bagadangkan, tansano surang mamacik tiok suduik, nan ciek manatiang tangah. Raso lah tibo di ayunan, gilo mangisai-ngisai bulu, inggok di tandan buah masak, bara ka sanang pipik tuo. Sabananyo, Sutan, kalau diliek ka bangun tubuah, dibandiang ka siso umua, bara lah bana ka tamakan, kain lah langkok sapatagak. Dunia usai, ragam lah sudah, mato nan tidak celang lai. Namun sayang baribu sayang, adok ka anak nan barampek, rumiklah ambo babarito, surang nan alun tumbuah sayok. Iduiknyo tabang taraok, inggoknyo balunlah cakam. Lapeh sajo untuak dirinyo, lai indak manyalak tuan, itulah syukur mujua bana. Apo lai anak nan ketek, raso tak mungkin disebeangkan ka bakeh kakak-kakaknyo. Kok namuah bana rang mambao, tapi nangkodoh cando tapaso jurumudi roman tacameh, alamaik ka oleng jalan kapa. Bialah, daripado karam sarantau, sumpah bagumam batangguangkan, si bunsu nak kami gungguang tabang, diangkuik pulang ka kampuang, suruik babaliak ka pangkalan, salamaik tingga Tanah Abang. Lah sapakan kami di rumah, kakok nan tidak tahu awai baayam di anjak malam. Ilia enggak mudiak mancangang, kian ragu kumari bimbang, lah mati diagak-agak. Usahkan mulai bakarajo ka sawah atau ka parak, maliek bangun rumah gadang samak pangana dibueknyo. Jolong sajo lantai dipijak, tajongkek ujuang jo pangka badariak sagalo arah. Tunggak condong sandi lah rarak, kasau tangga paran tagajai, atok tirih jariau patah. Dicaliak pulo bakuliliang. Kayu anak tumbuah di dapua, dirusuak baluka sansai, aka malilik tiang tapi. Itulah utamo nan diawai, maelok-i sarang ka bataduah. Salasai rumah direhab, kandang sarato jo isinyo, ateh pitunjuak mamak rumah lah tantu tumpak arato. Latak supadan dipareso, pimatang sawah dijalehkan. Baru mulai awak batahun, diansua batanam kareh, disisik tinaman mudo, ayam jo itiak alah pulo. Dek tani tiang ka tanago, Sutan. Sadang awak badan lah nyanyai, tulang lapuak ensel lah lungga. Amai paja lah mumuak pulo, anak nan gadih tak diarok. Tantu tarosa nyanyek main pitih, gadang ketek makanan upah. Mako samakin sayuiklah nan dipinggang, bak sabun jatuah ka lubuak, pucuak ubi mambali juo. Untuanglah manjalang pulang padi, tibo pakirim dari Jawa. Mairiang wesel di Palembang, kok sampai manyalang bareh, batapuak urang sabalik, tanyo siasek rang di lapau, di kampuang cumeeh taba. 2 tahun kampuang diuni, pulang sarial dari rantau anak nan jantan nomor ampek. Adopun kapulangannyo manjapuik adiak nan di kampuang, ikuik sarato jo amaknyo, rancana baralek bulan muko. Ruponyo salaruik salamo nangko, si Linda tatap barubuangan jo pacarnyo nan urang Tasik. Main mato asa mulonyo, kini si doi lah bakandak. Kato putuih rundiang salasai bulek mupakaik mamak rumah rang sumando maangguak-angguak, barangkeklah inyo tigo baranak. Bakato Sarial maso itu, "Ibo awak rumah ka tingga, padi tabik jaguang basiang, ayah di rumah lah dahulu, sabulan amak dipulangkan. Tipak di badan diri awak lah dibuai mangko tagamang, bak pujuak pagadang tangih, baban tangga awak tasisiah, ka baa pulo? Dilapeh jo ibo ati, lahia galak batin manangih, taga dek pandai mailangkan. Baetong-etongkan ari, babilang-bilangkan pakan, lah cabiak salai almanak. Janji sabulan paliang lamo, kini lah labiah 3 minggu, amai paja alun tacogok. Satiok darun noto tibo, raso lah inyo nan tasumbua. Surek kilat lah balayokan, nasa rang pulang masak tanyo, hati nan angih bak tapanggang. Kasudahannyo 3 bulan kurang sahari, gantang nan panuah lah balanjuang, ampia abih sabaminggu, baliau baru tacogok. Onde, campua aduak galagak batin, berang lai bangih manaruah, mangka ati mandirok juo, sayang taragak ado pulo. Kasudahannyo, angga juo ati nan paneh, dijawek maaf lahia batin, dandam nan dulu lah balipek, ibarat cabiak bulu ayam, kini batawik pulo baliak." 6 bulan pulo di rumah, datang pasan dari Sitini, anak nan tuo di Palembang. Cucu lah bi taragak, barangkek amak ka Kertapati, baitu bunyi sureknyo mairiang pitih parongkosan. Lah bakirok pulo bundo kanduang, laki lah tingga jo untuangnyo, 2 bulan baru babaliak. Indak lamo antaronyo nan di Batam pulo mamintak, segera bunda barangkat mandoa di awal bulan salamatan rumah yang baru. Baitu barito di telegram. Dilapeh antah ditahan bedo. Lalu ditimbang, dipikia-pikia, ditungkuik, ditilantangkan, dietong labo jo rugi. Kok dipakok di ampang mati, tagisia ati minantu. Sipaknyo ka anak awak, cucu nan sadiang ketek-ketek batimpo sasa ka diri. Mako dibaruik dado disabakan, dilapeh saparuah ati, lah balangau pulo maenggi. Batanak surang, lalok surang, mungkin ka mati surang pulo, lah busuak sajo urang tahu. Takanalah pantun nak gubalo, apolah bunyi pantunnyo. Sitawa di tapi aia, cikarau tumbuah di laman, di urang kapa nan balayia, di awak pulau nan bajalan. Lantaklah. Maso basiangnyo bajalan, tapek padi kuniang bisuak manyabik, ati nan sadang samak ibo, barulah baliau pulang. Manjujuang kopor baroda, basorak panjang di alaman, awak maloncek bukak pintu. Nan kanduang tagak di janjang, lalu disambuik dibao masuak. Kok nan niaik dari samulo, nak nyo pacah uci bagasak, nak tabokek barombong bangih. Den ka antok diam sajo, sapatah haram ka manyapo, sampai nyo sujuik di tumik ko. Atau disuruah baliak ka Jawa, pai banalah jo anak awak, usah kau pulang-pulang juo. Apo jo arok pado laki, lah bangkeh lah masiak kuntang. Tapi baa nyo awak. Ubek taragak nan lah tibo, buah rasian nan lah datang. Sambia mangamek nyo mahampia, banyak lah sudi jo si Asek batanyo balunak-lunak. Eh, maenggi lah lintuah pulo, lamah sagalo pasandian. Ibo lakek sayang manjulai, dingin tibo sajuak mananti, berang lah suruik sandirinyo. Agaknyo, Sutan, ikolah kabasarannyo buhua tali silaturahim nan tapancang takabek arek salamo 40 taun. Tapi lai tahu, Sutan, kabarangkatannyo kapatang ko mambuek caia iduik ambo, pangka bala ulu cilako hanyuik nan tidak tapintasi. Nan tujuan pado mulonyo ka tasik ka Jawa Barat pai manyonsong cucu baru, anak si Linda nan partamu, rancak. Iyo pulo tu mah kironyo tando anak lai bapunyo. Adopun tantang diri awak, takanduang niaik di ati nak sairiang riak jo galombang samo barangkek dari rumah. Di rantau umua diabihkan, iduik jo anak nyo lai. Tapi sasudah dibaliak-baliak bak mamanggang, diulang-ulang bak manyapuah, tibo ragu gamang di ati, suruik pangana sakutiko. Baalah sabab dek baitu? Awak indak di lingkuang sambah, amaknyo sajo nan bamintak. Nyampang urang cando tak acuah, anak minantu basilengah. Awak tuo ati paibo, badan lah lamah kudaraik abih, kamalah diri ditompangkan, tampang banasib limau anyuik. Dek manimbang ateh nan ado, lah tibo mungkin jo patuik, mako dilapehlah amak si Linda pai nan tidak baliak lai, bak ayam pulang ka pautan, lapuak maenggi jo untuangnyo. 8 bulan antaronyo datang surek dari si Anip, apolah isi baritonyo. Ayah basabalah dahulu, amak nan alun bapulangkan antah di ujuang taun muko. Kami balimo samupakaik manahan baliau di Jakarta nak istirahat sambia mahibur. Itulah ubek darah randah sarato mah jo rematik, baitu nasihat Dokter Saril. Mandanga bunyi isi surek, sanang bana rasonyo ati nan bak kuliliak masuak iduang, sajuak di dalam kiro-kiro raso dilembai-lembai api. Bini kualat, indak bahati jo bajantuang. Anak durako, surang nan tidak baleh guno, lah tibo biduak di subarang, jaso pandayuang hilang laleh. Kok 10 taun nan lalu samaso badan coga juo, bak nangko ulah parangainyo, den kayai kawin batambuah, den bae babini gadih. Tangguang rasaikan dek kalian tapaku di awang-awang. Kawo dek siriah ndak bajunjuang, manjelo mamanjek batu, gagang masiak daun di ulek. Sinan baru sanang ati den. Yo, sakadar itulah nan ka bisa. Hah? Manyumpah maupek-upek, mahamun baturo-turo, nan di urang ka lansuang juo. Sudahlah. Mungkinlah garak dari ateh ratak lukisan garih tangan, kadar nan datang dari Allah tak guno disasa lai. Mako dipujuaklah diri samo surang, dirintang ati jo gurau. Lah rajin duduak di lapau, baburu sato adang-adang, pantangan mudo dahulunyo. Dek banyak maso tabuang, parak samak ladang talantar, sawah nan liek paparokan, ayam ransua punah juo. Indak dikaji mularaiknyo, lupo jo undang cadiak pandai. A undang cadiak pandai. Dek mujua sapanjang ari, kok malang sakijok mato. Nyampang tibo ngilu jo paniang, damam ngari sakik taranta, indak jo sia ka baiyo. Urang nan kanduang lah manjauah, barang dikanduang pun tak ado. Alamaik ka mumuak rabah surang, sapantun kayu mati tagak, urang mainda bakeh lalu. Tapek, Stan. Di pado satu katiko, tangah malam pukua 12, tasintak badan dalam tidua. Hujan turun sarato badai, kilek mambayang dari singok, patuihnyo guruah basawikan. Atok tirih satantang lalok, lah basah tapi salimuik. Alah-alah ibonyo hati, Stan, sadiah nan tidak takatokan. Sinan taraso ino diri, tagolek tabuang buruak, urang manyisiah bakuliliang. Wakatu itu pulolah, taraso ganjia tantang dado, mahelo ka tali jantuang. Mako diresek-resek bawah banta mancari sambang minyak angin, lalu dibaruikkan ka batang tubuah, diminum duo tigo titiak. Tapi jangankan batambah angga, makin mancucuak tantang dado. Mairiang kuhua batuak panjang, ngangok sasak paniang pun tibo, raso baputa alam nangko. Di lua ujan tambah labek, gamuruah tibo di atok. Baitu pulo bunyi rintihan mangadu ka Tuhan Allah. Ya Rabbi, kalaupun ka Angkau japuik, japuiklah kini-kini. Aku rela, aku ikhlas. Tiado zat nan kuaso salain Angkau, ya Allah, zat nan maiduik mamatikan. Tapi kok lai umua bapanjangkan, mamohon mamintak rahim Angkau, cegakkan baa panyakik ko indak tatahan manangguangkan. Indak tatahan, ya Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanyo kapado Angkau kami manyambah, kapado Angkau pulo mintak tolong. Bagulisa marawuang-rawuang, ampeh kida lanja ka suok, cubo mahereang tak nyo lamak, maunjua salah mangatua bedo, kono lah pulo ditungkuikkan. Tolong, ya Allah. Antah ka bara ka lamonyo, tibo-tibo baraso ampuang tubuah nangko. Makin lamo makin nenteang, raso malayok di udaro, barayun di awang-awang. Jauah, jauah. Antah di mano malayangnyo, rumik mangaba mangatokan, antah ka urang nan marasai. Dalam pado maliwak-liwak, maluncua badan ka pitalo, tambah lamo tambah manjujuik, manapiak di salo awan, manukiak ka puncak bukik. Kasudahannyo, bum! Badan taloncek ka daratan, tibo di bingkah tanah napa. Ruponyo, Stan, mainggi raok ka lantai, jatuah badambin dari ranjang, lalu tasintak maso itu. Dirosok-rosok tantang kaniang, bangkak sagadang talua puyuah, tasuga tibo di lantai. Alhamdulillah bana, lai malah juo ko iduik. Disangko di alam barzah, kironyo pansan rang namokan, koma istilah rumah sakik. Subhanallah. Dek tolong takadek Allah, sakik taraso agak ringan. Batuak taduah angok salasai, paniang ilang pikiran janiah, jantuang badanyuik-danyuik juo. Tapi latiah, Sutan, latiah badan, Allahurabi, cayia saluruah batang tubuah nan bak kamumu di salayan. Auih, auih nan tidak tabadokan, raso bagatah karakuangan manjala mancari aia. Termos kosong, cerek pun kariang, ka tungku indak tagarai, disasok sajo embe tagak. Duo ari sasudah itu, dibaok ka puskesmas, disenter-senter anak lidah, pareso darah, pareso ka aia, baronsen sagalo macam, kasudahannyo bakato angku dotor, "Ada gangguan pada jantung, mesti rajin berobat, istirahat, makan teratur, tidak boleh banyak pikiran." Baitulah sakik baidokkan, Sutan. Walau barulang ka mantari, digasak jo ubek kampuang, jamu ka jamu alah pulo, badan nan tidak elok lai. Makin dicalak makin kabua, pitih habih bapadi indak, dicubo-cubo batenggang, urang manggeleang suok kida, antah kok gadai jua bali. Baa lai. Kini lah rapek sindiran tibo, kato baujuang baalamat, datang nan dari mamak rumah, ujuiknyo manyuruah pindah. Iyo pun iyo, diuni juo rumah urang, dimakan juo pusakonyo. Walaupun bukan bacarai, awak tanamo urang manompang. Lah nyato padi basabik, banda tuhua pamatang taban, manga pipik di sawah juo, inggok mancakam di jarami, di ma lah malu basangkuikkan. Dak doh lai. Dibunta malah kain baju, dikamehi cawan jo pinggan, lapiak banta kain salimuik. Pendeknyo, sagalo alat kalangkapan, sado nan miliak bali awak, diteteang ka rumah kamanakan. Mancaliak sarondong tokong, sarupo di alau sigulambai. Galak bagumam urang kampuang, mancibia cando kamanakan, lalu batanyo basiasek, "Apo garan kaba mintuo, Mak? Pabilo baliau pulang? Baa ko lah sarupo iko, takuik ko mamak lalok surang?" Babagai dayo nan tibo, baragam cumeeh urang. Namun tangih dilulua dalam-dalam, malu dibuang jauah-jauah, kato sumbang dibawo lengah. Iko rumah pusako den, indak siapo ka mausia. Sah manuruik adat, halal sapanjang sarak, hak dijamin undang-undang, ka manga kalian. Mako maraoklah ka kamanakan. Digantiak-gantiak ikua kampia, dilego nan mungkin jadi pitih. Tingga jam titus barang antik asia dijambi daulunyo, ka serap sumangek badan. Syukurlah, lai tabari uang dapua, tatolong balanjo pakan. Tak ubahnyo anak sikola mambayia makan ka ibu kos, baitu caro urang manumpang. Bamulo indaklah ado masalah. Kok makan tingga tahedang, pakaian tau mamakai, kopi pakiak, gulo satimbang, salasai sajo parjalanan. Tapi, Sutan, sajak rumpuik indak tibo lai, sagu tuhu adadak pun abih, siko tadayuak jalan bendi. Roda baliang sumbu lah lungga, kudo batingkah baparangai. Kusia lah lalu lalang sajo, karenah manyuruah turun. Awak paham marih daulu, jo tangih den turun janjang, Sutan. Disandang buntalan kain, manete ka ilia laman, jo tungkek manau den malangkah. Satapak bumi dipijak, satitiak lareh aia mato jatuah manimpo salop japang. Dielo-elo jo kaki, bajalan basigulambek. Di baruah langik merah sago, murai bakicau pulang patang. Ambo balabuah ilia banda, marapek di surau tingga, siko tasampang di Gua Usang. Itulah kisah riwayatnyo, alua kaba jalan curito, tasabab maenggi ka tapasah, tingga mauni surau tuo. Adopun satantang surau nangko, bangunan lamo urang saisuak, buatan taun 18, tarmasuak baumua tigo zaman. Asa mulonyo Atok Ijuak, dindiang papan lantai palupuah, janjang batu bakolam ketek. Kudian baganti jo Atok Seng, kini lah sirah tabik karek. Aia di kolam lah balumuik, tunggak nan ampek lah tagayang, condong tingga mananti rabah. Manjalang japang ka masuak, urang mambangun surau baru arah ka ilia mato aia. Samanjak nan baru dipagadang sampai kini jadi musajik, surau nan usang dilengahkan, mumuak dimakan anai-anai, urang lah jarang mananyai. Mangkonyo indak dirabahkan, takuik dek kutuak rang daulu, abih pahalo barang wakaf. Kalaupun dibukak maso kini, tak ado nan patuik ka tapakai, bialah nak rabah surang. Mungkin dek ambo jo surau nan sanasib, mati alun iduik lah bosan. Urang nan karib bi mainda, nan kanduang bakisa tagak, nan sayang lah jajok pulo. mako sarasi kami baduo sanang nan inggi tingga siko. Sabananyo, Sutan, kadatangan ambo kamari ibarat manikam jajak napak tilas kecek rang kini, nostalgia baso asiangnyo, reuni caro bakawan. Baalah sabab dek baitu. Di maso zaman kanak-kanak, sakitar taun 25 manjalang gampo Padang Panjang, ikolah asrama kami. Sanjo mangaji alif ba ta, malamnyo turun ka ilaman baraja silek langkah ampek. Kamudian, lalok barampa, subuah sumbayang bajamaah, barulah pulang bagubalo sasudah makan nasi dingin. Mako, surau nan ambo tunggu kini ibarat basuo kawan lamo, bak kalimat dalam puisi, dia menghidupkan kembali cerita lama, ada seribu kenangan indah terlukis abadi di lantai surau. Baitu baso romantisnyo. Itulah sabab karanonyo, sabagai manumpahkan kasiah sayang, ambo segehi bangun badannyo. Sajak nan dari sarang lawah, ense jandela nan tagajai, baitu pun aka malilik ka mairab sampai ka janjang batu susun pincuran batuang ka bauluak, sadonyo diansua maeloki. Adopun soal ka dimakan, kaparluan sahari-hari, indaklah risau kaya bana. Alun manyusahkan urang kampuang, indak mambari malu kaum manampuang mintak sidakah. Dijauahkan Tuhanlah andaknyo, Sutan. Sakadar pambali bareh, lado garam, gulo jo kopi, sarato sabun jo timbakau, Awak kan lai bakureh manjawek upah ketek-ketek. Manyabik rumpuik tak den malu, mangapiang kayu jadi juo, bagubalo indak mamantang. Pendeknyo, karajo enteng sasuai pulo jo tanago. Kuretaji balai Sinayan urang tuo bajaga lado, capek kaki ringan tangan namun salero lapeh juo. Di sampiang nan dari itu, usawo tatap ka namonyo mamanjek karambia urang. Karano baruak lai saikua walau lah rangkik bak tuannyo pamanuang di pangka tandan, jadi juolah. Tapi pangalaman sajak babaruak, Tan, randah bana pandangan urang, jatuah martabat rago diri. Ka berang raso tak mungkin urang tak dapek disalahkan, di sinan malah katibonyo. Cubo Sutan pikia. Tiok pai cari rasaki lia kampuang mairik baruak, urang basobok bi mainda anak sikola balarian, nan lesek datang manggaduah, mambae jo manggaregak tapaso ati dipasaba. Tapi nan sadiah bana manusuak ka dalam jantuang, kalau diri raso taino awak dipanggia urang baruak. "Eh, baruak, tu panjek karambia den." Alah, alah nasib den. Kok indak dek angin ribuik, indaklah pandan ka bapaneh. Kok indak dek sarik iduik, indaklah badan ka taleceh. Dituruik awak dipabaruak, ka taruih rasaki ilang. Apo ka sipaik ambo pakai, pandailah Sutan manimbangnyo, tolong dek mamak jo bicaro. Tapi tu balunlah parah, cukuak dibandiang jo nan iko, danga dek Sutan baritonyo. Di pado suatu patang, sadang asik mangguluang rokok daun anau buat sandiri, datanglah surang laki-laki baumua pinang lai caikua, tuo alun mudo talampau. Hormatnyo bakalabiahan, basonyo manih bagalintin. Gudang garam disiriahkannyo, baliau maisok rokok daun sambia manduduik nyo bapikia. Awak pun bapikia pulo, akolah mukasuik urang. Kok indak ado barado, manga ka namuahnyo batandang maota baramah tamah awak ino banso di baruah. Sasudah ditanyo mukasuiknyo, dipanciang diumpan-umpan, baru tabokak parundiangan. Kasimpulan sajo ambo agiah, baliau tasuruah tasarayo dek surang urang parampuan, jando mudo baranak tigo, awak tahu ayah mandehnyo jo mamaknyo bakawan baiak. Inyo tu mamintak tolong supayo ambo mangawini agak samalam nan paralu, barisuak jatuahkan talak. Mancaliak awak tabinguang-binguang, resek indak ka tuan arah, baliau capek manimpali manjalehkan sampai ka ujuiknyo, barulah ambo tapurangah. Apokoh iko tamasuak rahmat mandapek durian runtuah, rasaki datang mauntok, atau laknat sisaan batin urang maino marandahkan, rumiklah ambo manimbangnyo. Itulah sabab karanonyo, bagalau gajolak batin mambayang lalu ka paroman. Adang-adang nak galak surang taraso lucu sasek latak. Ado kalonyo ibo ati cayia basapiah rangkai jantuang, awak disangko kain buruak palap lato daki urang. Cubo Sutan timbang. Adopun padusi jando tadi baru dicarai dek lakinyo talak katigo nan lah jatuah. Sasudah tibo di nan tanang, mareka baniat baliak suruik. Kini samo digilo jando, labiah abak mudo bapacaran manjajok dipandang urang. Sadangkan manuruik hukum syarak, mangkonyo bisa rujuak baliak nan padusi nikah jo urang lain, sasudah bacarai sampai idah, baru buliah suruik ka jando. Itulah guno Mak Enggi. Awak samisal lampu togok, mako disalai diiduikkan samantaro listrik mati. Kalau sikeriang lah tapasang, arus jalan neon lah nyalo, dama tabuang buruak sajo. Nan paliang sakik padiah bana, dilapia rantiang nan tajumbai ikua rundiangan cuci muluik. Yaitu katonyo, tansano Mak Enggi namuah, malam nikah pagi bacarai tarimo barasiah uang kontan baganok 100.000. Persis bak curito dalam kaset antaro Simiah jo si Toron, Mak Polo pamupuih talak. Ujuang kisah akhir curito babaliak awah panabangan. Lago mukia taruah manyipak Simiah lakek jo Mak Polo, si Toron manggigik jari. Ambo ko urang bodoh, Sutan. Ambo maka buto agamo indak abeh latak hukumnyo. Apokoh buliah dalam sarak kawin kontrak pambasuah talak, Cino buto urang namokan? Antah. Itu urusan urang siak. Tapi, Sutan, taradok mintak urang tadi, ambo tulak kontan-kontan. Kato putuih rundiang bamati indak basambuang-sambuang lai, inyo bakirok paramisi. Ya Allah, ampun Tuhan. Walau ambo urang tabuang, awak bangkeh musikin pulo, tapi ambo ado bamiliak haram manjua manggadaikan, yaitu harago diri. Maaf, Sutan. Usahkan 100.000. Walau singgalang jadi ameh, aia maninjau jadi madu, alunlah ambo ka malacur manuka diri jo rupiah. Najih, demi Allah, ambo tak rila, antah kok aka lah barubah. Iyolah malang untuang ambo. Manusia mamandang randah, bak lurah buangan sarok, ino tak mungkin mulia lai. Kok Tuhan lah banci pulo, kasiah jo sayang tak malimpah, rahmat hidayah indak turun, pintu tobat takunci arek, apo ka guno badan diri? Tapek bak pantun-pantun urang, maninjau di lingkuang bukik, dalam wilayah Tanjuang Raya sabalik bajalan oto. Bulan damam muntari sakik, ka mano bintang mintak tawa, kalam bakabuik alam nangko. Mako bialah urang nak nyo jajok, asahkan Allah sayang juo. Dipabanyak malah ibadat. Sungguah mandanga pangajian puaso Sinayan Kamih. Patang-patang 5:30 mulai manapi ka musajik, mugarik bakaum-kaum basambuang sumbayang Isya, subuah tibo paliang dahulu. Pendeknyo wakatu indak baputiak. Adopun kakok karajo satu tadanga urang abang bakaja maambiak uluak sumbayang badahulukan. Di satiok ari Jumaik, karajo bakti di musajik lua dalam dibarasiahkan. Patuik disapu lah disapu, kamar mandi dicuci pulo, lapiak disusun dibantangi. Sadonyo amal, sadonyo maharok rida Allah sajo, bukan pujian manusia sanjuangan dari masarakaik, bukan. Kok lai ka itu? Malah bawakaf takkan mungkin, apo lai sato karoban, kunun pulo haji jo zakat. Mudah-mudahan ditarimonyo. Mancaliak karajo rajin, indak tarago kanai suruah, bukan pulo maharok gaji, tapi aktif, positif, kreatif. Mako salasai wirid pangajian, ambo dipanggia dek panguruih, katua bana nan mangecek. A, kato baliau, "Dek musajik indak bagarim, diangkek angku jadi pagawai. Gaji dapek ala kadar, kamar diagiah tarsandiri, langkok sarato fasilitas." Mulonyo ambo manulak. Alasan tak manarimo, kok tasabuik gaji-manggaji, takuik ambo ilang pahalo. Amal lai ikhlas bagoyang, karajo maharok pitih, rusaklah niat nawaitu. Tapi tahu, Sutan, elok pulo jawek pambaleh datang nan dari anak mudo, sakiro-kiro kato baliau, "Tarimo sajo, Pak. Zaman kini zaman komersil, sampai ka katik ka Jumahat bahonor tiok ka mimbar, indak ado curito pereh." Iyo pulo. Kaba barito ambo danga, kok kurang isi ampolok, konon sakadar tarimo kasih, baliau tak datang-datang lai, banyaklah jawab jo alasan bataruih tarangnyo nan indak. Baitu pun panitia ka panitia, sajak nan dari MTQ mangumpua zakat fitrah, apo pun lai bantai karoban, sadonyo rajin basalingkik. Sababnyo? Iyo itu, nan tadi. Sadangkan urusan akiraik tu, Sutan, lainnyo kuniang karano kunik, lamaknyo karano santan. Konon pulo soal dunia, kini lah pitih jadi rajo. Ukuran salah jo bana bukanlah hukum nan bakaji, walaupun banyak pangadilan. Takaran ala jo aram manuruik salero surang-surang agamo urusan nanti. Sainggo sarami-rami rang di balai anak rajo ka lalu juo, dima nagari ka salasai nan tuo mamacah timbo. Sampik lalu lungga batokok dijamua mangkonyo basah, malu abih budi tasingkok ulah dek ringgik jo rupiah. Nah, itu banda urang ambo bandakan tu, Sutan, banda anak urang Caniago, kaba urang ambo kabakan, baduto ambo tak sato. Babaliak ka soal garim. Dek ambo maulak juo, takuik tageser niat asa dapek panjaik ilang kapak. Ruponyo rundiang dikunci dek katua awak dibari bola tangguang tak dapek mailak lai. Kato baliau, "Kok angku ndak basadio, mako nyampang diangkek urang lain, usah angku karajo juo, kacau musajik banyak tangan." Tu baa lai, tapaso maangguak panjang. Bialah niat kanalah dahulunyo ikhlas mancari rida Allah. Kok iyo lai bagaji bilalang dapek basiang jo suko ati ditarimo. Kini Mak Inggi lah naiak pangkek dari surau lah ka musajik. Dulu karajo sukarela, kini resmi jadi pagawai, SK turun gaji kalua, baju saragam nan tak ado. Nan partamu awa sakali, dilego si baruak tuo. Sabab kok garim diimbau baruak, rusaklah namo kasatuan, binaso korup musajik. Kamudian, baraja mawai masin, soal cingkonek barang listrik, kabel sipeker lah tak corong, radio kaset ka manyalokan, sikereang patuik dituka, stop kontak sagalo macam, lah habih bana di Mak Inggi. Sabalun wakatu masuak, mananti-nanti bila tibo diputa kaset pangajian. Kok baliau ndak tacogok, tapaso awak nan abang walau bak bunyi rang maluluang. Ditantang soal kabarsihan, Stan, cleaning service baso kantuanyo, dari dalam lapeh kalua halaman jo pakarangan sampai ka aia ka bak mandi, ka kakuih tampek basuci, beres. Barasiah elok dijilek. Kok ado barang nan tingga, jam, senter jo kacomato, sabun, gunda, odol jo sampo, sampai ka sikek-sikek patah, asakan dapek dek Pak Garim, aman-aman salamaik sajo. Pendeknyo, sabateh fungsi tugas jabatan, sasuai wewenang tangguang jawab, alhamdulillah, lai tajalankan. Baitu juo bidang Kamtibmas, yaitu keamanan dan ketertiban masjid, cukup mantap terkendali. Kecuali gejolak kecemburuan sosial dan kenakalan para remaja, seumpamo sipatu babaok lalu tarompa ilang sabalah bagaluik dalam musajik. Namun masih dalam batas kewajaran, belum sampai mengganggu kestabilan jamaah. Ha. Barangkali itulah sabab karanonyo banyak santunan masyarakat partisipasi ka Mak Inggi. Nan maanta kopi jo gulo, taruih ka bareh ka Supermi, parnah pulo diagiah zakat, hadiah saruang jo kupiah, rokok putiah nan acok bana. Nah, kalau indak tabilang korupsi dah tu, kamanakan? Lah ampia satahun ganok, dinas swasta di musajik dapek gala garim taladan. Diliek pado nan lahia, puji datang sanjuang balimpik, sananglah hati Pak Katua. Insya Allah pintak jo pinto, baitu pulo Tuhan manilai amal jariah salamo ko. Jujur sajo ambo akui, sajak satampok dari bumi taruihlah bangkeh mangarisiak, baru kini tahu jo raso jiwa tanang batin salasai utak lapang ati mardeso. Satawa nangko pangana rusuah indak gaduah pun tido janiah sajuak insan di dalam nan bak diureh aia rimbo. Iko garan hidayat Allah ataukoh nafsul mutmainnah? Wallahu a'lam, ambo dak tahu. Nan nyato timbua parubahan sajak condong madok kabilat salamo rajin baibadah. Walaupun bansaik jo arato kasian ombak mangko mandi, namun batin den kayo rimbun rampak jo Tuhan indak baantaro basuo hakikat jo makrifat. Batua juo kecek rang tuo, nan elok ado bacacek, nan buruak ado imbuahnyo. Dulu awak mudo tanago kuaik, darah angek, pikiran tajam, sumangek namuah ditembakkan. Tapi jiwa kasek uju takabua, rasah nan tidak sanang diam, bak aua diirik sonsang. Kini lah tuo di ujuang umua, tacampak dek anak bini, talantiang ka surau tingga, tibo insaf tobat nasuha. Tansano bakubang di lubuak ameh, baranang di lauik dunia, antah ka baa diri nangko. Kinilah baru ambo tahu, hakimah bansaik jo musikin, raso mularaik jo sansaro, tandonyo kasiah sayang Allah. Rasulullah pernah barkato, maknanyo baso Malayu, "Hampir-hampirlah kefakiran itu membawa kekafiran." Adopun caro awaknyo, Dek bansaik indak taidokkan, mularaik bakapanjangan, Tuhan diupek dicaraco. Baa nan runciang nan barawik, nan taliang juo nan batarah. Baa dek Cino bakayokan, sadangkan awak nan sumbayang musikin takara aleh. Sainggo timbua kacikak jo pameo, Ulando mati dek pangkat, Cino mati dek arato, kaliang mati dek mungkanan, Malayu mati dek agak-agak. Urang kapia kok ka narako, di dunia inyo lah sanang. Awak dikasam Tuhan Allah, maso iduik diseso bansaik, lah mati dikapik kubua, di akiraik masuak narako. Mana keadilan-Mu, ya Allah? Na'udzubillahi min zalik. Tsumma na'udzubillah. Memang, Sutan, dek iman tipih mangapalang, agamo nan arek-arek lungga, kito tak arih jo makna rasio apo nan tarsimpan di baliak takdir kajadian. Urang mudah manjadi murtad, tajun ka jurang kakufuran, Allah dituntuik didakwa. Kok iyo ado Tuhan Allah, dima lataknyo kaadilan? Lai mandoa tak mukabua, rajin sumbayang bansaik pulo. Ditantang masalah nangko, izinkan ambo bacurito kisah nan dapek dari Buya di dalam wirik pangajian. Tolong simak, tolong dangakan. Adolah pado suatu hari, sadang nan bunta bayang-bayang, sadang langang urang di kampuang. Bataduah surang nak gubalo di bawah baringin sonsang, manggolek tidua-tiduaran, babanta bakalang tangan. Dalam mamandang maningadah, talayang caliak paratian ka bakeh batang gadang gampa. Urek cukam pucuak malepai, dahan rampak daunnyo rimbun, tapatan buruang dari jauah. Tampek balinduang kapanasan, bakeh bataduah kaujanan. Hebat! Sungguah gagah tagak baringin, lambang pangulu Minangkabau, gambar nan tidak pernah kalah. Tapi mancaliak buahnyo ketek-ketek, indak labiah sagadang rimbang, jarang-jarang di ujuang rantiang. Taraso agak mangganjia. Bak cando sumbang sasek latak, manjangga dipandang mato, bak kabau batali banang. Sambia mamikia-mikia surang, tabayang deknyo rumpun labu. Gagang sainggo ampu jari, kasihan paga mangko naiak, indak sabandiang jo buahnyo nan gadang tagayuak-gayuak, barek baduo maneteangnyo. Kalau baitu, dima lataknyo kaadilan? Alangkah kejamnyo Tuhan, indak sayang ka bakeh labu, awak rapuah babuah gadang. Kasiah tatumpah ka baringin, iduik bamanjo basayangi, kayu gadang buahnyo ketek. Kok iyo lai bijaksana, mangko talatak suatu di tampeknyo, baringin babuah labu. Sadangkan alun abih kato-katonyo, tibo-tibo gugua saincek buah kayu jatuah manimpo batang iduang. Sinan tasintak si gubalo, sadar datang insaf pun tibo, sambia manggagau minta ampun. Subhanallah, astagfirullah, Maha Suci Angkau, ya Rabbi, nan lah manciptakan sasuatu jo takaran. Tansano Angkau buek buah baringin sagadang labu, apolah jadinyo iduang nangko. Sungguah Allah Maha Bijaksana. Ambolah nan bodoh, ambolah nan hino buto hati. Ampunkan, ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nah, itulah hakikat keadilan, Sutan. Kunci rasio sasuatu raso tak sampai manjangkaunyo. Dek sabab karano itu, tunggu dituduah Tuhan kejam, usah disangko inyo banci. Tarsabab maha tinggi rasaki mandapek bala jo panyakik, jangan. Itu dek tando sayang jo ibo, ujuik cinto nan lah marupo. Digunda-gunda ndak bakilek, adang ditokok mangko rato eloknyo ka awak juo. Sadangkan manusia pun baitu. Dek ibo sayang jo anak, dipatangih dilacuik-lacuik. Nak timbua cinto ka kampuang, cubo mao marantau jauah, sinan taragak bak ka putuih. Kasimpulannyo, kok mujua ado manfaat, kok malang ado hakimah. Ambo sampaikan sapatah ayat, aratinyo sajo tolong danga, tidaklah Allah mencipta sesuatu dengan sia-sia. Eh, tapi maaf ko, Sutan lah. Ambo bukan mahaja tantara barih, indak mangunyahkan urang bagigih, bukan. Cuma lupo-lupo maingekkan, takalok ka manjagokan. Dek lah diatai mangko diatun deh. Lah marasai mangkonyo santun, dek lah pangalaman. Manuruik pituah guru-guru, sapanjang kaji batarimo, adopun panyakik ati nan mambuek batin galisah, muko karuah kaniang bakaruik, adolah sombong, riya jo takabua, pambingik, pamburuak sangko, egois nak manang surang. Awak santiang, awak nan hebat, urang lah binguang kasadonyo, indak bapucuak ateh anau. Tapi nan paliang parah, Sutan, urang pandandam jo pakasam panyimpan buhua di ati. Nan bak manguruang balam lia, inyo malonjak mangatabuang mancari pintu ka lapeh, lidih jarajak dicotok-i tiok tasingik manyalingkik sangka nan tidak sanang diam. Baitulah pulo urang pandandam. Sipaiknyo paintai taruah, mananti urang ka talengah. Pasak lungga pintu taganggang, sinalah dandam dilapehkan, tabangkik batang tarandam. Nan basuo acok bana, untuak mambaleh sakik ati urang bosan manunggu lamo, dijapuik nak capek tibo, dirambah jalan bakeh lalu. Bahaso populernyo, jangan hanya menunggu kesempatan, tapi ciptakan kesempatan itu. Saibarat mancakau ikan ko, Sutan, dilapeh tubo di ulu, dikundak aia sabalik, baru bamain tangguak rapek. Diteba isu di nagari, lia asuang mudiak pitanah, barang nan tidak diadokan sampai malatuih bisuah dandam. Malah ado kalonyo gadang pambayia dari utang. Saincek talua ka diambiak, sakandang ayam tainayo, talibat urang sakaum nan banyak tabaok rondong. Patuiklah Tuhan berang bana, gadang dosonyo urang padandam. Tigo ari indak barelok, putuih tali silaturahim, kalua dari agamo. Sabaliaknyo, tarpujilah urang pamaaf, sia dulu maulua tangan mamintak maaf karilahan, inyolah nan paliang elok mulia di sisi Allah. Itu kaji. Taradok ka diri badan ambo, antah kaji ko nan tamakan, antah dek umua nan lah lanjuik, lah tangga buhua di batin, lah habih sugalo cangkak kaik. Dulu ambo manaruah dandam berang nan tidak tatahankan kapado anak jo induaknyo. Ati siapo takkan sakik, Sutan? Mudo den abih untuak bini, elok den munjuaknyo surang. Kini taluak bayua labuhan kapa, Ulando pulang jo si koci, bungo layua kabun lah tingga, kumbang nan tidak acuah lai. Baitu pun kabake anak, sajak talua diatai-atai, salemo indak takamehi, kangkang kuyak mancari makan, narok di anak nan ka gadang. Sasudah bi jadi urang, ilanglah budi jaso tanah, ulah dek manih aia tabu. Haram lillah indak den rila, satitiak paluah nan mailia, saseyuik angok jari payah, di akiraik den tuntuik juo. Astagfirullahaladzim. Tobatlah ambo tantang itu, Sutan, dicabuik kato nan tadorong. Kini lah baru ambo tahu, baraso nafkah hukumnyo wajib, parentah lansuang dari Allah. Mako mamikua baban rumah tanggo, minum jo makan anak bini, mangain mambajuinyo, tampek diam bakeh bataduah, kasihatan pandidikannyo, kasadonyo amal ibadah. Sadangkan ibadah barunyo asah kalau basuo tigo syarat, yaitu niat lillahi ta'ala, dikarajokan dengan ikhlas, maharokkan hanyo rida Allah. Kasimpulan hakikat kaji, jokok manolong ikhlas-ikhlas, usah maharok puji sanjuang, kok mambari suko-suko, usah manuntuik pambalasan, sinan amalan ditarimo, Tuhan bajanji mambalasi. Salorong khilaf salamo ko, nan suko mambangkik jaso lamo, mahamun ka anak bini, lah dicabuik dianjak mati, barasiah hati dari dandam. Insya Allah, baiaklah itu Tuhan manilai manarimo sabagai ibadah amal saleh, kacau pahalo di akhirat. Naknyo caruah bak manumbuak, supayo licin bak mangatam. Mako dibuek surek anam pucuak, sapucuak untuak mandehnyo, anak nan limo ciek surang. Isinyo ikrar pangakuan, kato hati tando barupo, maabihkan sabuah sumaua, malansaikan utang piutang, sangkuik di batin timba baliak. Tangah malam manjalang subuah, sasudah sumbayang sunat lapan rakaat, ampek salam dikunci jo salat witir. Di lua hujan rinai-rinai, sunyi nan bagai di kuburan. Hanyo lantibang nan babunyi, sayuik tadanga loncek sawah, umpamo kur lagu gareja. Wakatu itulah, diambiak pena jo karateh, dimulai mambuek surek nan lah batahun tak mancubo. Disusun kato ciek-ciek, dirangkai jadi kalimat, tumpahan jiwa nan taganang. Sambia mairik mato pena, bangkak rasonyo karakuangan. Indak tahampang aia mato, mancucua tajun ka pipih, lalu balabuah di karateh, bacak-bacak alaman surek. Ikolah bunyi isinyo. Adinda, 50 tahun sudah kita bergaul, membuahkan lima anak dengan 11 cucu sebagai wujud kasih sayang. Dalam rentang waktu begitu panjang, kita telah menitinya dengan 1000 kenangan yang terekam dalam pada pita kehidupan sebagai memori. Ada kalanya kenangan itu indah berbunga-bunga, Kita petik ia sambil bergandeng tangan berpaut kasih, bahagia, penuh senyum di relung-relung taman yang seolah hanya diciptakan buat kita berdua. Tapi kenangan itu lebih banyak dukanya, Dik. Di hampir seluruh permukaan nasib, bersipongang jeritan jiwa yang untuknya kita berbagi rasa, saling membujuk, juga saling menyalahkan. Ya, terlalu banyak buat diungkap betapa kelabunya masa-masa prihatin dalam menuju kehidupan yang layak, betapa tingginya tumpukan hasrat yang terpaksa dipendam karena ketiadaan. Namun kita tetap tegar berkayuh, berkayuh dan berkayuh sampai mengantar anak-anak ke tepian, dan kita pun menjadi tua. Maka di ujung kehidupan ini, yang buatku semakin dekat ke tapal batas, izinkan aku menyampaikan ikrar pertanda akhir dari semuanya. Adinda, andaikan aku mendahuluimu, mohon jangan kau bebani aku dengan utang yang aku tidak mampu membayarnya, sehingga memberatkan urusanku dengan Allah yang memang sudah terlalu berat untuk diselesaikan. Maafkan semua kekurangan dan kekhilafanku. Mulut yang terdorong, hati yang tergunting, dan perasaanmu yang luka berdarah akibat kelancanganku sebagai gembala dungu. Juga tolong maafkan aku atas kegagalan tidak sempat membahagiakanmu, biar secara rohaniah, apatah lagi di bidang materi kebendaan. Adinda, kiranya ada kekuranganmu sebagai istri, demi Allah yang nyawaku ada di tangan-Nya, lebih dulu telah kumaafkan. Semoga dengan saling membuka pintu maaf antara kita sebagai suami istri, tiada lagi permasalahan yang menyangkut tentang hak dan kewajiban. Kemudian selamatlah kita dunia akhirat. Amin. Itulah isi buah surek, Sutan, nan ampek kali salin ka salin cukuik kalimo baru sudah. Indak lamo surek dilipek, alamat sudah parangko lakek. Ayam bakukuak ari pagi, murai bakicau manjagokan, mik nyalo subuah pun masuak. Duo ari sasudah itu, salasai pulo untuak anak limo pucuak sakali lapeh. Tantangan isi jo bunyinyo indak jauah batuka latak jo surek untuak mandeh kanduang. Ujuiknyo maminta maaf, mambarasiahkan lahia jo batin samo malapeh maringani. Cuma ado tambah sisiknyo sakiro-kiro ujuik mukasuik. Kok mati ayah dahulu nak, mati ayam matilah tungau, indak bawarih paninggalan ayah nan bansaik dari ketek. Hanyo ka ganti pusako bak di urang, tarimolah wasiat kato pitaruah nan dari ayah kanduang. Yaitu, tagaklah kalian di nan data, bajalanlah di nan luruih, kok mahukum di nan adil. Pataguah hubungan jo manusia, paharek kaitan dengan Allah, sumbayang usah dicayahkan. Salain nan daripado itu, kapado kalian nan balimo, ayah bapasan bawasiat, tolong bayiakan utang ayah kapado amak kalian, ameh sabarek 8 gram. Ameh itu balian ayah bapinjam maso di kampuang, upah tukang marehab dapua. Itulah bunyi isi surek, surek partamo dan tarakhir salamo tingga di kampuang. Di dalam kito bapadi, taklah mungkin boneh satangkai. Satangah ado nan nampo, kempuih lesuik barisi, indak ditumbuak dadak sadonyo. Sabagian saparo panuah, ampo barek urang namokan, dikisai mangko dipiliah. Baitu pulo bakuturunan. Sajak nan dari bangun tubuah, taruih ka laku parangainyo. Tingkek IQ, kacardasan, sampai pun pado rasaki bagian jo paruntuangan, balain satiok anak. Caliaklah ka diri ambo umpamonyo. Nan tuo anak padusi banamo si Kartini. Muko galok, matonyo pitok, mangecek lambek ka lareh, pamalu sengiang nan labiah, imaiknyo alau rabi. Adiaknyo si Zuraidah, cipeh bak bunyi barau-barau. Gadang kato suko mahatur, hati barasiah tak pambingik, sayangnyo agak sampilik. Nan nomor tigo laki-laki, si Anip kami namokan. Parabo mudah tasingguang, capek tangan karajo sungguah, utak tajam bapikia kareh, tapi saketek agak pareman, takuik jo bini bukan main. Nan nomor ampek jantan juo, Syahrial lakek namonyo. Suko humor agak parlente, panggalak banyak bakawan. Rupo sadang tampan manangah, bagaua indak pamiliah, pantang maliek urang susah. Ayah, hanyolah sarial surang nan lain buliah diindakkan. Walaupun bukan jo pitih, surek lai pasan pun acok, tanyo batanyo kasihatan parnah pulo bakirim ubek. Anam pucuak surek dilapeh, duo sajo dapek balasan, nan ciek dari sarial, ciek lai dari amaknyo. Tapi walau surang anak mambaleh, mandanga sasunan kato-kato isi kanduangan kalimatnyo, alah-alah sanangnyo ati raso babaliak jadi urang bapunyo juo malah ko diri. Inyo mamintak rila jo maaf, mamohon ampun gadang-gadang. Katonyo, samantang ayah nan lah tuo mumbang jatuah kalapo jatuah, antah kok kami ka dahulu, itu nan dalam ilmu Allah. Maafkan doso ananda, samanjak nan dari ampo kaki sampai ka ubun-ubun ayah, jaso tak mungkin ka tabaleh. Baitu bunyi isi surek jo tangih ambo mambaco, tarimo kasih anak kanduang. 2 bulan sasudah itu datang pulo surek sarial. Isinyo kaba gumbira, inyo mamintak doa restu, niat lah jadi tarencana pai ka Makkah taun kini. Mohon ayah ka Jakarta, salamatan di awal Rajab, uang ongkos segera dikirim. Alhamdulillah. Sugalo puji bagi Allah, rahmat nan tidak tabayangkan, nikmat datang indak bapintu. Malah di awak mati dek ingin, kini di anak tasuonyo manompang tuah ayah kanduang. Ambo tasungkua sujud syukur, dengan khusyuk doa dibaco sambia baurai aia mato. Ya Tuhanku, Engkau sampaikanlah kiranya niat anakku dalam memenuhi panggilan-Mu, ya Allah. Jadikanlah ia haji mabrur, yang membawa berkah untuk dirinya, untuk orang tuanya, serta untuk masyarakat dan agama-Mu. Selamatkan dia dan rombongan, selamatkan pula kami semua. Amin. Amin ya mujibus sa'ilin. Baguluik surek dibaleh, awak indak bisa ka Jakarta. Salain halangan kasihatan nan tak talok bajalan jauah, karajo pun sulik maninggakan. Jo doa sajo ayah lapeh, untuang salamaik pulang pai nan tingga baitu pulo. Itulah balasan surek dikirim jo kilat khusus. Jikok dipandang ka sarial, iyo lai sajuak pangana. Dingin tangan randah rasaki, rumah tanggo aman salasai, masarakaik tauruih pulo. Sabananyo tantang anak ko, kalau dicaliak pado rajin, sungguah jo yakin bausawo, ayahnyo bana lah manurun. Bainduak samang sangaik pandai, jujur pantang tasingik udi, rugi tanago tak baetong, labiah wakatu indak soal, patuahnyo buliah ditiru. Itulah sababnyo barangkali, satahun manggaleh jo mintuo, inyo lah tagak badikari balapau ketek di terminal. Indak lamo punyo restoran, 11 anak buahnyo langganan sedan rang badasi. Kaba barito ambo danga, lapaunyo batambah kayun, cabangnyo lah duo tigo, kini mambangun cabang baru talatak di Rawamangun. Antah iyo, antah pun tidak, taksinyo salapan buah. Tambak ikan lai pulo suami si Linda mangalola. Alhamdulillah, syukur bana. Tapi dicaliak bakeh si Anip, rumik lah ambo mangatokan, ibo lai rusuah pun ado, cameh jo takuik nan talabiah, antah baalah ko isuaknyo. Mangko baitu kato ambo, awa bamulo ka takantang sajak bengkenyo kanai gusur urang mambangun jalan layang di arah jalur ka Bekasi. Ganti rugi umpamo indak, sabab status tanah basewo, bahan tak bara nan tapakai, anak buah baserak-serak. Bengke nan baru diceleduk, lokasi kurang maizinkan, modal bapinjam ka BPR. Akianyo punah tak babangkai, basiarak jo mamak rumah. Sajak bamulai dari situ, jatuah manjadi anak pasa, rawik kanalah jak dulunyo, tampan lai potongan ado, jadi pareman tak mamutuih. Usahonyo indak batantu, masak matah indak ditumang. H3 kecek rang kini, halal haram hantam sajo, pahamlah Sutan tantang itu. Karano biduak oleang manantang karam, hujan badai angin mangamuak, nangkodoh mabuak ilang aka, jurumudi tajun maloncek, istrinyo jadi TKW barangkek ka Malaysia, sampai kini indak pulang-pulang. Mungkin dek lah tibo putuih aso, frustrasi mental tapijak. Iduiknyo mulai luntang-lantuang, lari ka main ka minuman, di daerah hitam bapusanyo. Lah tigo kali masuak asrama, tapaso adiaknyo manabusi, anak dikamehi dek mintuo, nan gadang putuih sikola jadi cingkariak Metro Mini. Itulah nan tarjadi, Sutan. Sabagai urang punyo anak, hati ko luluah bak dirameh ibo nan tidak takatokan. Tak lain bakeh mangadu ka bakeh Allah disarahkan, jo doa Tuhan disaru. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Tantang anak nan lain, Sutan, walaupun bukan kaba lansuang barito di bawah angin urang tasambia manyampaikan, ekonominyo lai belok walau alun bak urang bana. Alah barumah ciek surang, anak nan lai takuliahkan, rukun damai barumah tanggo. Ibarat sapantun alang-alang, lah dapek angin salasai, lenggok sarayun di udaro, antah dek badai kok ka putuih. Misalnyo, anak nan tuo di Palembang, di bulan Syawal kapatang ko alah lah lansuang baminantu di rumah baralek gadang di gedung resepsi pulo. Dapek minantu urang tapandang, pagawai tinggi Pertamina di Palaju duduak baliau. Walau kok tahu dari urang awak indak dibari kaba, jangankan mamintak datang. Bialah, ambo babaiak sangko sajo. Mungkin dek sibuk jo urusan, banyak kakok banyak karajo, maklum baralek lah namonyo. Baitu pun anak nan di Batam, barampek cucu di sinan, nan tuo baru kuliah di Unri Fakultas Hukum. Minantu lah naiak daun, kini bakonsi jo pamborong mambangun rumah sederhana, ka Singapura parulangannyo. Di libur panjang kapatang ko, sakaluarga bajalan-jalan, piknik ka Bukittinggi, rekreasi ka Maninjau, di hotel mewah nyo manginap. Bialah, kok indak pulang ka kampuang manyilau ayah jo inyiaknyo, indak baa doh. Ndak ibo ati Menggi? Indak. Sungguah lillah indak marisau, sadonyo Tuhan nan maatur. Ambo rarila jo tawakal, pasrah narimo, kecek urang Jawa. Baa lo kaba anak nan bunsu nan balaki jo urang Sunda? Curitonyo agak balain. Suaminyo namo Sumirat, anak rang kayo jo arato, bapak tapandang di nagari. Anak sorang tungga babeleang, si Upiak si Buyuang sinan. 3 taun di pesantren, sataun kursus montir, sinan kenalnyo jo si Linda. Sabalun lansuang parkawinan, inyo lah baliak pulang kampuang mauruih tanah jo arato, ayah samakin uzur juo. Sawah laweh, ladang pun laweh, lapau jo heler ado pulo, tambak ikan batumpak-tumpak. Dek dasar ado pandidikan, agamo bisa diandalkan, awak lincah bamasyarakat, inyo tapiliah jadi lurah, si Linda pambina di PKK. Pendeknyo, buek di ranah Tasik Barat, tanyo sajo Lurah Sumirat, jaranglah urang nan tak tahu. Iko curito muncak buru nan barulang mancari anjiang ka wilayah sakitar Tasik. Anjiang a lah tu, Menggi? Konon nota kecek di lapau ko, anjiang di situ lah talatiah, bahadu jo kandiak lapeh, di Sumbar Pasaran Tinggi, mamuncak itu galehnyo. Wakatu itu taun 90, tanggal jo bulan ambo lupo. Tapi harinyo hari Sinayan, bulan Mauluik, kok tak salah sanjo-sanjo sudah magarik. Tapek manjalang Isa masuak, sadang maunjua lapeh panek, datanglah surang anak mudo, lalu inyo duduak maraok sambia basalam cium tangan. Dalam taheran-heran sorang, sia koh garan baliau sagagah saharun nangko. Alun talakik tanyo batanyo, inyo dulu mambukak kecek, dalam sabak tadanga sapo. "Ayah, lai sihat sajo, Ayah?" Ondeh, tasentak badan sakutiko, bakumpua darah ka jantuang. Anak den malah kironyo. Patuiklah sajak kapatang kuciang mancuci muko juo, malayok ramo-ramo putiah, si Sarial malah nan pulang. Dalam bapaguik-paguik nantun sambia malapeh rindu ati, inyo pun lalu babarito baru sanjo ko turun oto jo kawan dari Jakarta naiak pesawat pagi cako. Anak-anak tak bisa pulang yah, sayang ka tingga sikolahnyo. Mamanyo baitu pulo mauruih usaho duo tigo, sulik urang nan dipicayo. Sadangkan inyo di rumah tak ka lamo, bamalam di tampek kawan. Bisuak pagi ambo dijapuik nak barundiang agak saketek. Indak rancak tasambia-sambia, baitu kaputusannyo. Salasai kami mangecek, Isa masuak lalu sumbayang, sudah salat kami bapisah. Sasudah batimbang tanyo, baganti-ganti bakisah di tantang barumah tanggo, usaho jo kasihatan, baitu pun tantang dunsanak, kaadaan bakamanakan, dan tantu sajo tantang amaknyo. Amak sehat, badannyo gapuak, yah, taro sabanta mintak pulang ayah sajo buah tutuanyo. Kami nan salah badunsanak, tak suko amak di kampuang, kok ayah rumik mambawonyo. Sabananyo, Sutan, mandanga curito nan baitu, ampia tasingguang luko lamo, takuik badarah pulo baliak. Ambo puta kisah ka nan lain. Dasar Rantinai lai manangkok paharih paraso angin, pandai mambaco ati urang. Inyo masuak sajo ka acara, ujuik mangkasuik kapulangan. Ikolah isi panuturan. Alhamdulillah, Tuhan mambari kaizinan, yah. 3 taun musim nan lapeh alah talakik naiak haji. Barampek pai sarombongan ikuik sarato istri ambo dibawok mintuo kaduonyo. Di multazam doa dilapeh mamohon rasaki pado Allah. Taniat tanasa nak maulang mambawo ayah jo amak lansai lah utang anak kanduang. Pintak buliah kandak balaku, taun nangko kito ka Makkah, yah, batigo jo amak kito pai. Baitu kato Saria. Mandanga cito anak kanduang niat nan alah takarangko, gadang hati indak tabado. Raso tak cukuik tapak tangan jo niru ka ditampuangkan. Salaruik salamo nangko takana taangan-angan adang manjadi buah mimpi bak puyuah mancinto bulan. Kini lah tahidang bak makanan, lah bajaik bak pakaian, tingga manyaruang manganakkan. Tapi salampih nan daripado itu, Sutan, lah buliah mangkonyo rusuah diagiah raso kailangan nan bak sipontong dapek cincin. Diukua-ukua jo tanago maagak jauah ka ditampuah, barek urusan ka dikakok, raso tak mungkin malampaui doh. Sadangkan bajalan sajo lah guyah, malangkah mauntok-untok. Jangankan bukik ka tadaki, turun janjang badan mangaluah, padang pasia nan ka diadang. Mako talapatlah rundiang bakeh anak, niat baraso takkan sampai, maafkan ayah tantang itu. Iko kasampatan, yah, kato Saria. Sarik buliah larang basuo, sakali salamo iduik, baa batangguah di nan ado. Dek pikia palito ati, kok nanang saribu aka. Cubolah ayah timbang-timbang, ambo mananti jawabannyo. Namun syaratnyo baibadah, yah, mustilah ikhlas jan tapaso. Kok Allah nan lah manyaru, tak ado sampik nan tak luluih, pulang ka bakeh ayah juo. Kalau putusan kami di Jawa, bisuak barangkek samo-samo, diuruih surek manyurek, ayah kanalah mandaftarkan. Samalam mato tak lalok, mamikia manimbang-nimbang, rumik maambiak kaputusan. Ambo bawo baiyo-iyo, mamintak sipaik bakeh ustad sarato kawan sajamaah, balain-lain pandapeknyo. Ado nan mangatokan, haji wajib ateh kuaso. Nan dikatokan kuaso itu bukan hanyo masalah ongkos atau biaya nan ka tingga, tapi tarmasuak juo kasihatan, jan maniayo diri sandiri atau marepotkan urang lain. Namun ado pulo nan malasuahkan, rugi gadang kalau manulak. Adopun urusan kasihatan bukan maambek baibadah, malah kok dapek mati di Makkah di tanah kuburan Rasulullah. Apo lai sasudah barasiah dari doso, kito datang manghadap Tuhan, umpamo matinyo kanak-kanak, loncong sajo masuak sarugo. Ado juo nan mangatokan, di dalam manunaikan rukun haji, Tuhan mambari karinganan kapado nan uzur ndak takawok, buliah maupah manyarayo. Sasungguahnyo agamo itu lapang dan tidak manyampikkan. Dek baragam pandapek urang, golek tak tibo di nan data, ambo kadukan kapado Allah. Ambo jago di tangah malam, dingin-dingin pai bauluak, lalu sumbayang duo rakaat, niatnyo salat istikharah. Di situlah ambo mamintak mohon pitunjuak dari Allah, manolah jalan ka ditampuah. Ya Rabbi, Zat yang mambolak-balikkan hati, Engkau tetapkanlah hatiku, sehingga dia berpihak kepada kebenaran yang Engkau ridai. Sesungguhnya apa yang telah Engkau tetapkan adalah yang terbaik. Salasai sumbayangnyo mandoa, buleklah hati indak basandiang, picaknyo indak lai basuduik, taguah tahunjam pandirian, itulah jawaban ka Saria. Sasudah hati bulek pangana taguah, batin lah ciek pandirian, ambo sampaikan ka Saria, ka pai juo nyo nan jadi, ya. Tapi sungguahpun nan baitu, tantu sajolah takkan mungkin satu kilek, satu patuih, satu tagak, satu balari. Alun bisa barangkek kini ka Jawa basamo-samo, ayah manyusul di bulakang. Kok buliah sabalun pai lah ado urang ka pangganti, lah bagarim musajik awak, baru sanang ati barangkek. Apo lai, manga banalah capek-capek, wakatu kan 6 bulan lai. Nanti manjalang ari ka puaso, sinan ayah ka barangkek, kok indak bisa manjapuik pulang, kirimkan sajo pitih ka ongkos, ayah manumpang jo NPM. Baitu putusan kami. Sabananyo, kalau nan kandak dek Sarial, mangko inyo pulang manjapuik, nak maubek sasamparono panyakik kan ado duo tigo. Jantuang nan paliang babahayo, tapi itu nan tidak barisaukan Sutan. Bialah kok naknyo cegak mati di Makkah nan taragak, doso lah banyak tapabuek. Insya Allah. Kurang sapakannyo di rumah, Sarial babaliak jo kawannyo, talakik mambawo ambo barubek ka Bukittinggi, pitih pun lai batinggali, langkok pakaian kain baju, kacomato batuka pulo. Sajak lah bulek kaputusan ka naiak aji taun nangko, mulai sungguah rajin batanyo, baraja manasik aji kapado ustad tuan guru. Rukun syarat wajib jo sunat, makruh haram nan mambatakan, langkok sarato doa-doa. Taruih kapado niat ihram, apo nan wukuf di Arafah, tawaf kuliliang di Ka'abah, sa'i antaro Safa Marwah, bamalam di Muzdalifah, syarat-syarat malontar jumrah, lah kameh lakek di utak, tingga maacah mangaokan. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, wan ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Tangah 2 bulan ka puaso, Sutan, datanglah surek si Sarial bairiang-iriang jo pos wesel ongkoh pasawat ka Jakarta. Sapucuak pulo ka Pak Malim, katua pangurus di musajik, isinyo ambo mambaco, "Mohon Bapak uruskan keberangkatan ayah saya, tolong masukkan ke Garuda, kasih tahu penerbangannya dan dana sudah dikirim." Di ari baiak kutiko elok pagi Sinayan maso itu, ambo tinggakan kampuang halaman Pak Malim pai maanta tujuan tabiang palabuhan. Malamnyo ado acara sarah tarimo tugas garin. Sambia pamitan parpisahan mintak rila lahia jo batin kapado urang samusajik. Tando barupo putiah ati banyak hadiah batarimo. Ado saruang, ado kupiah, sajadah, lapiak sumbayang, pitih pun lai di ampolok. Tarimo kasih diucapkan, Tuhan lah sajo mambalasi. Oh, urang kampuang, jaweklah salam. Bajalan sakali nangko, antah babaliak antah indak. Rilakan sado nan tamakan, usah manjadi buah kato, bisuak pagi dagang barangkek. Sambia mananti oto umum jurusan Padang Payokumbuah, di simpang ampek Tanjuang Alam ambo tagak mamandang gunuang, babarih Singgalang jo Marapi, di kida mambayang Puncak Sago, di suok tandikek ilang timbua. Salamaik tingga ranah Bundo, sampaikan salam ka Pasaman, Gunuang Talang jo Gunuang Bonsu, Danau Singkarak jo Maninjau, tumpah darah den Minangkabau. Tinggi malanjuik lako batuang, indak den tabang-tabang lai. Tinggalah tingga angko kampuang, indak den jalang-jalang lai. Wakatu tibo di tabiang lah nampak kapa duo tigo. Sajak manunggu bumi alah, iko lah baru ka mancubo naiak manompang kapa tabang. Mambayangkan nan ka ditampuah, galau juo ati di dalam, cameh ado takuik pun lai, kok ka kayia ka ma ka pai, jatuah ka ma lah ka bapacik, awak di ateh awang-awang, tibo di bawah jadi ambun. Indak barapo antaronyo datang panggilan di radio, panumpang disuruah basugiro. Dicocokkan nomor panarbangan, ambo disuruah masuak biliak. Sasudah basalam jo Pak Malin, tarimo kasih tolong bantunyo, jaso tak jua ka dibaleh. Ambo elo kaki nan suok, jo bismillah langkah diambiak. Sambia manyeka aia mato, talengong pandang ka bulakang. Urang maanta bi malambai, bacilekan sapu tangannyo, kami bairiang di lapangan samo manuju kapa tabang. Lah sampai di kaki janjang, dikana diri maso itu, satukan hati pado Allah, manyarah bulek tawakal. Bismillahi ajraha wa mursaha, inna rabbi laghafurur rahim. Salasai doa dibaco, mulai ditingkek anak tanggo, di pintu disambuik gadih-gadih, lalu dianta diduduakkan dapek bangku tapi jandela. Baru sajo ikua taacah di kurisi ampuak bukan main, tadanga sipeker pangumuman manyuruah kanakkan tali pinggang. Nan awak cangang ka cangang, resek panja indak karuan, dicaliak urang lah mamasang, ka batanyo taraso malu. Mako dek anak gadih pagawainyo ditolong mamasang cawek, sajak pinggang lapeh ka bahu, basilang pulo tantang dado. Bamulo ambo batangguah, tang gali jo sagan nan talabiah. Tapi dek paja tu elok baso, manolong sapanuah ati, saketek aram tak nyo jajok. Yo baa lai, ambo manyarah bulek-bulek, padohal urangnyo, Sutan. Anak siapolah tu garan mangko sakamek itu bana. Badan sariang tinggi sumampai, langannyo bulek kuniang gadiang umpamo umbuik pisang rajo. Sengiang manih galak tak jadi, kalok matonyo nan mambunuah kini tabayang-bayang juo. Astagfirullah. Dipasingkek sajo curito, Sutan. Masin iduik roda baputa, bajalan bainsuik-insuik, makin lamo makin kancang. Tahu-tahu tadayuak raso jalan kapa mahapuang tabuai-buai. Ruponyo awak lah manjujuik co alang-alang dapek angin. Oh, salamaikkan ya Tuhan. Antah baralah ka lamonyo, ambo lah kaku tak bagarak. Sambia manyuik mato tapajam, dibaco sagalo doa, dikana sagalo ayat, Allah lah sajo pagantuangan. Sadang nan lalok-lalok ayam, datang pagawai manjagokan mambagi koran jo majalah. Nan lain mairiang pulo mambawo minuman roti-roti. Sadonyo ambo tulak. Iko lah jaleh ramang galeh ko, dikuduak dabiah harago tabunduang nanti mambayianyo. Eh, ruponyo perai baparagiah, Tan, dek binguang jatah malapeh. Tuanyo awak. Pangalaman mungkin tak barulang, mako taragak ati nak maninjau, dibaranikan madok kalua. Ruponyo putiah bakuliliang, awak disalo-salo awan, manggaga sayok ditundonyo. Lawik tanang bak kubangan, kapa sagadang tuntung rokok. Darek maijau tak barunggo, batang aia maulah lilih, sawah nan tampak-tampak apuang. Allahu Akbar. Maha besar Angkau, ya Tuhan. Sungguahlah ketek alam nangko, kok kunun pulo manusia indak patuik kami manyombong. Masya Allah. Ampuni kami. Sadang taheran-heran nantun, tadanga pulo pangumuman sabanta lai ka mandarek. Makin lamo makin marandah, marandah, marandah juo. Tibo-tibo, tahanyak tadayuak gadang, manciuik roda ka landasan, lamo-lamo baranti juo. Masin mati, pintu maranggang, janjang tatagak sandirinyo, kami kalua bairiangan. Sasampai di bawah tanggo, dilapeh pandang bakuliliang mancari pintu kaporo, ruponyo balabuah di tangah-tangah, Tan, sajauah bajalan kaki raso ndak talok mambali barang. Dalam tapana-pana surang nan bak ruso masuak ka kampuang, datang sabuah oto gadang baranti di rusuak kapa, urang bamasuak surang-surang. Dek awak tagak manyimak, urang naiak, awak pun naiak, oto bajalan ka dermaga. Lah sampai malah di Cingkariang ko, Tan. Oh, kalau co iko agak agiahnyo, samo bana jo turun kapa lawik di Bangkulu maso saisuak, basauah di tangah-tangah, maloncek naiak ka tongkang, bakayuah ka palabuahan. Baru sajo turun oto, si Sarial datang manyonsong sarato anak jo bininyo. Deh, alah-alah gadangnyo hati. Nyampang tak ado nan manyapuik, antah ka baa badan ambo mungkin masuak karanjang bawang. Alhamdulillah, syukur bana. 3 tahun labiah saketek kota Batawi batinggakan, banyaklah bana parubahan, raso masuak nagari asiang, ilang pidoman ranah lamo. Pambangunan dak basiagak. Jalan laweh balampih-lampih, kuretapi di awang-awang, jambatan layang ilim mudiak, nan oto jalan keong juo. Sadangkan karek tensin jo duku ateh daerah awak saisuaknyo, sasak dek gaduang tinggi-tinggi, roman nan lamo ilang laleh, kini lah tingga namo sajo. Pendeknyo luar biaso, itu nan dapek den katokan. Baitu kota Jakarta, baitu pulo panduduaknyo. Tarutamo surang padusi yang mai paja Nyonya Mak Enggi, lah jilah bantuak panampilan. Hebat. Lah gapuak, lah sirah-sirah, giginyo baru ateh bawah. Salendang balilik model kini, lakek sulaman baju bordir, bakacomato bingkai ameh, namun karunyuik nampak juo. Pendeknyo ibaraik oto ko, Sutan. Walau taun lamo potongan tingga, tapi nan sompong lah batumbuah, nan kimpuih makanan dompol, cat baru kaco lari ben. Balain bana jo Mak Enggi. Dek awak sadonyo bak nan lamo, indak lai kalua kandang. Rumah-rumah lapuak bakarek, pintu tangga roda lah caia. Masin manjadi basi tuo, jua batimbang rang tak rajan. Bingik Mak Enggi? Indak. Nan bingik iri jo dangkih lah bakubuakan dalam-dalam, babuang ka lawik lapeh, bagantuang ka tiang tinggi. Malah mancaliak kaadaannyo, nan timbua di dalam ati kasihan santun jo ibo. Sabab biapun di lua galak juo, mambayang risau nan di dalam, baparang lahia jo batin bak paneh manganduang ujan. Inyo bana mangatokan sasudah badapun bamaaf-maaf. Ah, katonyo, nan marisau bana di hati, Tuan. Mancaliak si Anip luntang-lantuang, iduik indak tahu rabah tagak, sabantuak alang-alang lapeh. Diadokkan ka anak nan baduo, antaro si Linda jo Sarial, Iyo lai sanang paratian, tagak tapancang di nan data, duduak tasimpuah di nan lapang, ilia sampai mudiak tajangkau. Tapi mamiliah di ma ka tingga, siko tasampang tabedonyo. Kalau nan elok samparono, tantu jo anak nan padusi jo cucu di rumah awak. Sayang minantu urang Jawa, adat lain caronyo ganjia, indak bainggo jo babateh, baso-basi jauah sakali. Tingga jo anak laki-laki, walau minantu urang awak, raso inggok urang manompang, dak tahan kieh jo sindia. Nasi disuok raso sakam, aia diminum raso duri. Pendeknyo makan hati, Tuan. Baniang lalok di kasua, sanang di lapiak panjamuran, elok juo tingga di kampuang. Tapi nan salah, sudahlah. Di siko katonyo ambo pinteh. Sabab kalau dicari salah basalah, bukan salah pihak minantu, bukan cucu di rumah awak atau cucu di rumah urang. Tapi nan nyato-nyato basalah, indak lain indaklah bukan anak kanduang awak sandiri. Nan mamisahkan aua jo tabiang, mancaraikan gunuang jo kabuik, kasiah bapilin barangguikkan. Usah disangko kasiah sayang ka puda dimakan umua, indak, Sutan. Kok nak tahu di lamak kopi, batanyo ka aleh cangkia. Aia usai tinggalah dadak, sinan mahanok candu kopi, sajiwa gulo jo sabuak, badoso sendok mamisahkan. Namun tak guno dibaco lai, nasi nan alah jadi bubua. Diambiak sajo akimahnyo, Adam jo Hawa lah batamu. Lah tigo pakan di Jakarta, sakali alun ka Jumaik, gilo damam bakapanjangan. Sakik dado tak namuah angga, angok samakin sasak juo, manciok bunyi nak ayam. Si Isak caro daulu, si Asma namo kininyo, alun basuo panawanyo. Apo lai di nagari angek, raso basinggang siang malam. Kok indak den sagan jo minantu, namuah bakawih kutang sajo, bakolor di tangah rumah. Satiok makan kalansangan, lalok di simin nan taragak, manambah juo ka panyakik. Kok nan sajuak iyo di tampek si Lindah, makan lamak udaro dingin, raso tingga di kampuang awak. Tapi payah di jalan sajo, Sutan. Tigo ari tapaso baliak, dek barulang pai barubek, tiok panyakik lain dotor. Kalau di anak dak salah lai. Mambali pel bakampia-kampia, ikua lah mada kanai suntik, baronsen taruih sanyanyek, nan sakik co itu juo. Kini timbua panyakik baru ko, nan lalah alun marasai, yaitu kaia ketek tasandek-sandek, pinggang malilik bak ka putuih. Kato Sarial, kalau manuruik asia ronsen, ginjal ayah ado bapasia, tapi tu masalah enteng, sakali tembak lah salasai, indak paralu babadah bana. Bapasia? Dari ma ka datang pasia? Oh, mungkin dek awak tak bagigih, Sutan. Kasiak takunyah ndak taraso, karekel lah sato pai pulo, lah londong samo jo nasi. Buah pinggang den manangguangkan. Tapi nan agak mancameh jo marusuah, kato dotor nan pangabisan, katonyo, jantung beliau agak serius, perlu rawatan yang intensif. Jauah pangana mamikiri, Sutan. Kok sampai sabab dek itu indak bisa pai ka Makkah, iyolah malang tibo di badan. Ndak pai sakali nangko, ilang harapan nan ka tibo. Anak-anak datang mambujuak, "Ayah, jan dulu putuih aso, kito pai ka ahli jantuang, rumah sakik harapan kita punyo urang kayo nagari ko." Iyolah, di ma ka tibonyo lah. Badan ko bana nan lah caia. Nan bak ibaraik benen bakeh, labiang tabuak sabalik, ditumbok sabalah inyak, nan eten lah tirih pulo, ditambah arah di tapi, nan di tangah mintak disambia, tiok dirandam manggaracak. Kabaleh. Kalau ateh namo usaho, alah lah cukuik samparono, antah sabara pitih abih. Tingga tawakal pado nasib, doa munajat indak putuih. Tiok malam salat tahajud jo tangih ambo mamintak tolong cegakkan panyakik ko. Ataupun bialah indak sanang, tapi panjangkan umua satahun ko, izinkan pai naiak haji. Kok mati, matikan sinan, lah rela dunia ditinggakan, itulah doa pado Allah. Samantaro di sampiang itu, latihan manasik lah bamulai, calon haji lah basugiro, awak gilo ka dotor juo. Malah tibo usulan Sarial untuak tingga di rumah sakik, diopname saminggu duo, katonyo. Ambo batangguah di nan indak, manggeliang mailak panjang, kok ka mati bia di rumah. Kini ko, Sutan, bukan panyakik bairaukan, indak maut nan den takuikkan. Tapi dek surek nan batarimo, kato bulek putusan dotor, isinyo banyak larangan. Indak buliah karajo barek, indak buliah banyak bapikia, indak buliah bajalan jauah. Aratinyo indak buliah pai naiak haji. Ampun, habih main den, Sutan. Saibaraik palutuan hakim badantang di meja hijau. Hukum putuih di muko rapek, indak mungkin bakareh lai pupuih sagalo angan-angan. Kok nekat bana nak pai, anak jo cucu marilakan mati di Makah nan tacito. Tapi jalan diambek ulali dih pintu ditutuik paraturan, ndak luluih tes kasihatan. Yo, ka dipangakan. Gampang mainggi, asah banamo pasak pintu, baa bana lah kahareknyo, walau jo basi kuro-kuro, kan ado anak kuncinyo, Mak, salasainyo tu dek sariang. Indak, Stan. Bia sarimih dipatujuah den haramkan sogok manyogok. Sorry lah, yau. Bukan sayang pitih kalua, Stan, tarok bana sarial oke. Ambo malarang matah-matah. Sabab baa dek baitu, iko ibadah, Stan. Iko haji panggilan Allah, suci jalan, suci tujuan, usah dicampua jo nan kumuah. Tapi kok sakadar bajalan-jalan mancari tuah ka urang kampuang, maambiak titel pangka namo, antahlah. Nan bedonyo beko, sapulang tibo di Makkah, lah lakek sagalo putiah, lah maangguak urang ka awak, parangai tatap bana lamo. Keceknyo basampurehan, longgaknyo bakalabihan, disuruah mandoa resek kanja. Walau tu bana nan tajadi, awak balapang dado juo, saba jo rila dipabanyak. Di pujuak ati samo surang takana pitua guru-guru, nasihat urang cadiak pandai, yaitu adolah ampek parakaro nan gaib, rasio tarsambunyi di lua ilimu manusia. Manolah jinih nan ampek, partamu jodoh sia ka bini, kaduo langkah bilo ka sampai, katigo rasaki bara ka buliah, kaampek maut dima ka mati. Ikolah yakin tungkin bana, tak sumbiang iman ka nan gaib, sadonyo Allah manantukan. Mano tahu beko, alun bisa barangkek kini, umua dibari dipanjangkan, dapek rasaki parongkosan, kasihatan pun diagiah pulo, insya Allah taun di muko talakik juo naiak haji, sampai lah niat di mukasuik, lamo lago lai ka manang, mudah-mudahan sajo. Kini lah bulek paratian, indak mangaluah-ngaluah lai, makan lamak lalok lah sanang, pel taruih bagatok juo, lah jauah taraso ringan, kudaraik baransua timbuah. Sainggo sumbayang dak duduak lai, bauluak jo aia dingin, muko lah mulai agak jilah, indak sapucek nan kapatang. Lah sapangga Ramadan masuak, alun nan numpang tak puaso. Tarawiah bakaum-kaum, tadaruih satiok malam, salasai sajo raso badan. Ruponyo, Stan, iyo juo kecek Ngku Dotor. Bagi urang lanjuik usia, pangobatan kurang manolong, pel jo suntik kurang manfaat. Nan paralu makan taratur, banyak istirahat, santai-santai, dan usah bapikia panjang. Kiro-kiro samo jo oto bemo ko, Stan. Aba oto bemo manggi? Dek usang masin lah awih. Ndak guno ganti onderdil, bongka pasang di kutiak-kutiak, ndak usah. Tapi rajin-rajin maagiah gomok, trayek nan jarak ampia, muatan usah dipanuahkan, mudah-mudahan bisa awet tapakai juo. Jakarta di 1 Syawal 1410 Hijrah. Sajak sudah sambayang subuah, bunyi tabuah batalu-talu, bunyi takbir saut-sautan, gamuruah riuah di musajik ataupun surau jo musala, sarato TV jo radio. Umat babondong ka lapangan, basilang salisiah basah, nan dakek bajalan kaki, nan jauah bakandaraan. Kami baoto barombongan ka musajik nan paliang gadang, itulah Istiqlal rang namokan, cancang latiah urang nan lamo. Walau bataun di Jakarta, ikolah baru den manjajak rajo surau induak musajik. Laweh sagadang Luak Agam, kubah sagadang Gunuang Bonsu, talatak di tangah kota, tagak bagandiang jo gareja. Sikolah ko nak mancaliak ragam umat ragi manusia. Sajak nan dari parasiden, mantari, pajabat tinggi, urang kayo jo bintang pilem, taruih ka dagang kaki limo, kuli pecok, tukang garobak, siso urang macam mainggi, sadonyo samo sadarajat, duduak sasaf sabarisan, tagak sabanja dalam salat. Allahu Akbar, walillahil hamd. Patang ari manjalang sanjo, kami tingga baduo sajo. Si Sarial jo anak bini bahari rayo, kami tuo malam-malam baru bi pulang. Bakato amaknyo maso itu, "Kalau tak ado parubahan, kami pai di ujuang Syawal, karantina di Pondok Gede, dari Halim samo batulak dapek kloter 13." Izinkan kami pai dulu, Tuan. Tolong jo doa dari rumah, untuang salamaik pulang pai. Insya Allah, kok umua panjang, taun muko giliran Tuan, baitu kato Sarial. Hanyo pintak jo pinto ambo, rajin-rajin Tuan barubek. Wirikkan bajalan pagi, marokok sakali jangan, nak lakeh cegak samparono. Satantang di ma ka tingga, tasarah ka ma nan sanang. Siko rancak di tasik jadi, tapi usah indak bakawan sio-sio bajalan jauah. Dipasingkek sajo curito, Sutan. Sapakan lai ka barangkek, alah bakameh basugiro sagalo alat kalangkapan. Kain baju, baka mungkanan, buku-buku, surek-manyurek, sampai kapado kotak ubek, lah panuah langkok dalam kopor. Anak minantu sarato cucu alah bakumpua kasadonyo. Hanyo si Anip nan tak nampak, antah di ma lah nyo ko kini, mungkin lah masuak biliak pulo, itu kan kandang langganannyo. Manuruik pasa nan biaso, sapanjang adat nan bapakai, mandoa pun lalu dilansuangkan. Mamohon ka Nan Kuaso doa salamaik parjalanan, dimudahkan kako urusan, disehatkan di Tanah Suci, sarato mandapek haji mabrur. Di sinan hadir karib kirabat, urang sakampuang jo sajiran. Nan babuku bakaratan, nan basapiah balahan adat, langkok baipa tali bisan atau bakawan tali budi. Jamuan sapanuah rumah alek lah sampai ka ilaman, nan batin barisi pangajian, nan lahia baragam rupo jamba, kado baumpuak di ruangan, baitu caro urang di sinan. Pagi-pagi hari Salasa di akhir Syawal maso itu, diambiak langkah dari rumah barangkek ka Pondok Gede tampek baimpun calon haji. Sadu sadan urang nan pai, ratok tangih urang nan tingga bapadu manjadi satu. Ganti baganti basalaman, bacium, bapaguik-paguik, luluah malaruik dalam hati. Sarial sujuik bakeh ambo sambia manangih minta maaf jo isak mamohon ampun. Ampunkan ambo, ayah kanduang, doso lah banyak tapabuek, bari maaf dunia akhirat. Sabak pulo ambo manyauik, ayah pun baitu pulo, nak. Utang piutang lahia batin kito habisi, tantang nangko kapado Allah dipulangkan. Lalu bangkik tagak badiri, baganti inyo manyalami. Mulai partamu ka istrinyo, taruih kapado anak-anak, mintuo jo ipa-ipa. Bairiang dunsanak kamanakan urang sumando nan batigo, baru giliran urang banyak. Amaknyo baitu pulo, maraok ka ruang selo mamintak maaf ka suami. Jatuah badarai aia mato, basahlah saruang tantang pao, awak manyeka iduang pulo. Ka talingonyo ambo babisiak, "Di Ka'abah tolong doakan, mintakkan izin rahmat Allah marasoi ambo ka Makkah." Usai acara parpisahan, baransua naiak ka oto, babondong pai mahanta, awak pun manyalek pulo. Satibo di Pondok Gede Asrama Haji Karantina, nan dianta lah turun oto, lalu bararak ka asrama, kami malapeh hinggo pintu, lambaian tangan mairiangi. "Salamaik jalan, istriku. Salamaik jalan, anak kanduang. Panjang umua kito basuo, kok indak batamu di akhirat, di pintu sarugo manantian." 3 ari sasudah itu, salasai piknik bajalan-jalan, ka Ancol, ka Taman Mini, ka Monas jo ka Ragunan, ka Puncak, Taman Safari atau shopping, pai balanjo ka Sogo jo ka Sarinah, langkok ka Senen jo Blok M, anak minantu kasadonyo baliak ka tampek surang-surang. Baa jo Mak Enggi? Usahkan mambao raun, konon mahajak ka rumahnyo, surang pun indak mambasoi. Taragak tanyo gak sapatah, baanyo ayah salamo ko, apokoh sakik baidokkan, haram talak najih ko sensen, Sutan, ndak doh. Nan maibo maruntun bana mancaliak cucu rancak-rancak. Tagarak ati nak manyapo, bagaluik baandai-andai. Tapi dek nyo cando takuik jajok, induak bapak indak piduli, karenah rupo managahkan, tapaso niat baorongkan, dicigok sajo dari jauah, dilulua tangih dikaluahkan. Ka baa jo nyo awak? Kok dikatokan baibo ati mungkin. Namun ambo bukan manyasa maratok, manyasa untuang, apo lai manyumpah-nyumpah. Indak. Sabab awak pun sadar siapo diri. Badan buruak tuo malato, raso mambari baban urang. Rumik kok ado nan batanyo, siapo garan rang gaek ko? Dijawab, badan kok malu baduto, takuik badoso, eloklah antok basilengah. Walau baitu kadaliannyo, Sutan, dari biliak anak Sarial ambo mamohon ka nan satu, "Ya Allah, ya Tuhan, salamaikkan anak cucuku, amankan pargaulannyo, murahkan rasakinyo, cucuakan rahmat jo hidayah. Amin." Tangah malam manjalang subuah pagi Jumaik maso itu, datanglah mimpi jo rusian, antah apolah maknanyo. Rasonyo, indak basabab bakarano, gigih nan siso duo nangko gugua taloncek dari muluik, jatuah manimpo ampo kaki. Kini lah punah ateh bawah, lidah nan tidak bapaga lai. Tasintak tabangun tidua, hati nan samak-samak ibo, tasirok badasia juo, apokoh garan ka tajadi. Kadang timbua rayuan setan, itu alamat nan tak elok. Tandonyo bala ka manimpo, barang pamenan nan ka ilang, tampek bagantuang nan ka putuih. Tapi takana bana kudian, takucap mamintak ampun. Syirik picayo bakeh mimpi, itu kan masuak tanuang juo. Adopun kato urang tuo, rasian bungo dalam lalok, kacimpuang ragam sadang mandi. Pantang di angan maknanyo, doso lah nyato dari Allah. Taradok Sarial jo amaknyo, kapatang kan tibo taliponnyo, mangecek baganti-ganti. Lai bisiaik sanang sajo, indak kurang suatu apo, ibadah pun mulai dijalani. Alhamdulillah. Tapi, Sutan, mungkin dek iman nan tak dalam, gilo bariak-riak juo, antah tauhid kurang panuah, hati baguncang jo godaan. Nan jaleh, payah marintang paratian, anak bini takana juo. Antah kok, astagfirullah, indak. Angkau labiah tahu, ya Allah. Indak. Tapi, ah, indak mungkin. Baitulah parang dalam batin. Sabanyak bisiakan setan, sabanyak tu pulo minta ampun, istighfar putiah bauleh. La haula wala quwata illa billahil azim. Malam-malam pukul 9. Siaran dunia televisi. Ambo nan sadang lalok ayam, makuak-akuak di kurisi. Takajuik gadang mangatabuang, ulah dek gagau anak-anak mandanga barita dari Makkah. Kaba sarantak jo gambarnyo tantang musibah nan manimpo, baribu jamaah nan maningga. Luko barek indak taetong, luko ringan usah dibaco, jo traktor mayik bakampuangkan. Korban nan kanai paliang banyak jamaah haji Indonesia labiah 1.400. Itulah musibah paliang gadang salamo Ka'bah didirikan. Tragedi terowongan Mina indak ka mungkin talupokan, sejarah manyimpan baritonyo. Takalo manyimak pangumuman, kami sarumah arok cameh, ibarat mananti palu hakim. Sampai kapado duo namo, partamo Aisyah binti Gafar, umua 66, kaduo Syahrial bin Abdullah, umua 41, kloter nomor 13 dari Halim Perdana Kusumah. Di sinan tangih bagagauan, Sutan. Pakiak malangkiang bak kaluluih, ratok pitolong dak tabado. Sasak rumah dek rang manjanguak, nan ampia bagageh tibo, nan jauah bagulik datang. Karik baik kaum famili, handai tolan kawan kirabat, urang mandakek apo lai. Sadonyo tumpah ruah, sadonyo bahambauan, tando tagamang samo rusuah. Banyaklah pujuak jo nasihat, sidingin panawa hati, pituah pataguah iman. Ado juo manyumbang tangih, sato maratok jo sipangka, maluluang malantuang badan. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Kami datang dari Angkau, ya Allah, kapado Angkau tampek kumbali. Madok ka badan diri ambo, sajak samulo kamatian, lah duo pakan sampai kini, baparam di dalam biliak, marumuak tarayo alai, tubuah baraso bayang-bayang. Lalok kurang, makan tak lamak, bangun wakatu ka sumbayang, surang pun haram nan manyilau, sadonyo indak dapek bunyi, anyuik jo angan masiang-masiang. Bakato diri dalam batin, iko malah takwil mimpi. Tampek bagantuang nan lah sakah, bakeh bapijak nan lah taban, tak kama manggapai lai. Namun satitiak ambo tak manangih, mato lah kariang jak dulunyo, jiwa lah mada tahan tapo. Tadi kan awak surang juo, kini babaliak surang pulo, ndak cameh tagamang lai doh. Tapi, Sutan, wakatu ado tamu datang mambawo kopor duo buah barisi pakaian kalangkapan miliak almarhum nan baduo, mairiang ampolok asuransi tangguangan nyawa urang nan ilang, sinan godaan kareh bana, aia mato jatuah maujan maratok. Capek takana ayat Tuhan. Apabila dicoba dengan musibah, hendaklah kamu sabar dan salat. Sugiro ambo pai bauluak, sumbayang putiah bauleh, duo rakaat ciek salam. Dikatamnyo salat gaib, salat janazah dari jauah, baitu kaji bamakan. Allahummaghfir lahu, warhamhu, wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma la tahrimna ajrahu, wa la taftina ba'dahu, waghfir lana wa lahu. Aku ikhlaskan istri dan anakku, ya Allah. Terimalah mereka di sisi-Mu dengan sebaik-baik penerimaan, dan masukkan mereka ke dalam syurga-Mu. Amin, ya Allah. Labiah sabulan kamudian, ampiang katigo bulan ganok, hujan nan labek mulai taduah, kabuik baransua tarang juo, wakao tanang paratian. Namun dek sagalo pantang lah talampau, lalok kurang pikiran risau, ubek lah putuih tak basambuang, tambah malaruik sakik lamo bak gata ditimpo miang. Badan lasua kudaraik abih, jantuang mulai manembak-nembak, angok bakaja bak ka putuih, disusun banta ditungkui, muko lah sambok bagapuak kateh. Itu sakik nan nyato tu, Sutan. Adopun panyakik tak barupo tumbuah di urek pangka batin, ngilu maruntun tali jantuang, mandanyuik ka ubun-ubun. Lah rapek sindiran tibo, lah acok kieh malayang, datang nan dari pihak minantu, induaknyo nan labiah bana. Adi-adi awak bacucu nan di Tasik labiah taragak, nan di Batam baitu pulo, bapulai nan di Palembang. Baitu katonyo sambia galak, galak nan labiah bak panggado tahunjam di ulu ati. Kalau diliek ka minantu ataupun cucu paliang gadang, sayangnyo alun barubah nampak di alua kato-kato. Indak elok co itu bana, Mak, kanalah jaso maniang ko. Tapi mandehnyo batagang lihia, apak maangguak-angguak ketek. Inyo tu sakik TBC jaleh di kau, sakik manular babahayo, punah kalian sarumah pakak. Tadanga cucu mambela. Papa berpesan berwasiat, Nek, kalau Papa tidak kembali, engkong jangan diterlantarkan, kalian semua tanggung jawab. Giliran si Ajo mamburansang. Ah, waang kan anak ketek, alun ka paham jo wasiat. Salangkok rundiang nan taurai ambo dangakan dari biliak. Walau sugalo lah bakurang, untuang talingo alun pakak, di sinan diambiak kabulatan musti kalua dari siko. Jo anak bini Sarial ambo mufakat elok-elok. Tolong antakan ka si Linda, bialah ayah nak di Tasik mancari udaro nan sasuai. Kato putuih rundiang salasai, ambo dianta dek si Rio, paja nan gadang bujang tangguang. Tinggalah tingga, o Jakarta, tingga sugalo nan dicinto di Tasik baa isuak. Lah saminggu pulo di Tasik, badan batambah lasua juo, panyakik makin manjadi. Maliek rupo nan bak kian, ambo dibao pai barubek ka dukun kampuang nan di sinan. Ramuan bungo ka bungo, kumayan jo aia karih. Usahkan baransua cegak, samakin dalam ko nan lai, angok sasak di buso pusuang, baitu caronyo maubek. Kasudahannyo ka rumah sakik, ditahan dotor, diopname, talatak di kalas tigo. Hanyo oksigen nan manolong, nan lain umpamo indak. Mungkin dek rumah sakik umum kurang bana parawatannyo. Dotor cando saparuah ati, sister anggan, parawat jajok, banyak tanyo hariak nan buliah. Dipikia ditimbang-timbang, daripado bahabih maso pitih tandeh baransua indak, dimintai bakeh minantu, eloklah ayah pulang sajo di rumah barubek jalan. Malah si Linda nan manjawab, "Marepot kalau barulang. Ambo ndak bisa japuik anta papa nan urang sibuk taruih. Dek siko nagari ketek, ubek kurang, alat tak cukuik, nan rancak ayah ka uni ka Batam atau Palembang, di sinan sagalo langkok." Oh, nasib den. Urek sinyali-nyali rateh, pucuak surian mudo-mudo. Di langik kalau lalu linteh, nak ayah dibaliak itu pulo. Manih tadanga lamak bunyi tuturan takah rang paibo. Tapi lah nyato muaro kecek, lah sayia makna batin, jo pungguang kapak dipakuaknyo, nyampang jo mato tampak darah, eloklah pado nan bak nangko. Paham ragian nan takambang, arih jo isi cupak gantang. Den mintak anta ka kampuang, bia mati di surau tingga, mati di jalan jadi juo, di paruik biawak pakuburan, bialah. Mananti jawab kaputusan, tibo surek dari Palembang, mairiang pulo nan di Batam, isinyo samo-samo kasuik. Ayah jangan dikirim pulang, malu dipandang urang kampuang. Biar saja tinggal di sini, kurang biaya mintak saja. Masya Allah, Tuhanku. Sisiak nan mako lah nan malang, apokoh doso tapabuek mangko untuang saburuak nangko. Kamanakan mambuang jauah, jo minantu tausia tagak, tingga jo anak darah dagiang, tulak batundo katigonyo. Anak nan jantan di pinjaro, nan panyantun capek painyo, bini dahulu dari awak. Yai, kama den ka pai lai ko? Japuiklah ayah nak oi, Sarial di ma kini. Ruponyo, Sutan, antaro Tasik, Batam, Palembang lah ado kontak interlokal malalui gagang talipon sambungan langsuang jarak jauah. Musyawarah di udaro tu maambiak kato kasimpulan, yaitu mangingat ayah yang manula sakit-sakitan mulai pikun, manimbang rawatan di rumah marepotkan, tak ada sarana panampungan, mamutuskan, satu, beliau dititipkan ke panti jompo, dua, biaya dibagi sama rata, tiga, pelaksana Linda dan Sumirat. Ditatapkan di awang-awang 1991. Panti jompo. Lai koh Sutan mangarati apo bana nan panti jompo? Panti jompo iyolah asrama lansia, istilahnyo kandang rang bangkeh, baso awak pondok derita kecek lagu. Kianlah ambo dimasuakkan. Talatak di Kota Banduang, mereknyo punyo yayasan, hakikatnyo urang manggaleh manjawek upah kasiah sayang. Mako indak tarago pikia panjang, ka kampuang raso tak mungkin. Bialah ka panti jompo asal jan tingga jo anak, diopor-opor caro bola labiah basabik patah punco. Namun samantang pun baitu, dicaliak dulu pangalolanyo. Kalau nan punyo urang kapia, den haramkan masuak asrama. Eloklah di bawah kolong makan mangakeh ka tong sampah, mati di dalam gerbong usang. Taguahkan pandirianku, ya Rabbi. Tantang tagadai iman nangko indak den jua salamo angkau ulah dek ragam laku dunia. Insya Allah indak. Pado dasarnyo, panti nangko miliak lembaga partikuler. Panampungan urang tarlantar, lansia, lanjut usia nan tak punyo sanak famili. Sipaiknyo sosial untuak umum, gratis tanpa bayaran. Untuak kalangan anak-anak yatim piatu, urang tak mampu, banamo panti asuhan. Namun panti jompo punyo Mak Enggi, sipaiknyo bisnis cari untuang. Kaluarga bana maantakan dek tak mampu marawat surang atau tarsabab soal lain. Tantu sajo bayia bulanan ibaraik kos anak sikola atau kontrak salamo iduik, abih pitih salamaik jalan, tasarah ka ma ka pai. Fasilitas siko mamuaskan, aia cukuik, musala ado, sumbayang bakaum-kaum, pangajian satiok minggu. Kok tibo damam jo sakik, dotor sigiro didatangkan, langkok muntari jururawat. Minum makan tahu manyuok, kain baju tingga mamakai, sarana olahraga tasadio, TV warna untuak basamo, palayanan mudo ramah-ramah. Pendeknyo mewah, Sutan. Tak kama ka pai lai awak bacengeh mamanjokan. Iduik sapantun bak ayam ras. Aia cukuik dadak malimpah, asa marumuak lakek suntik. Kandang barasiah pagi patang, nak bajamua cayo masuak, tingga mangisai-ngisai bulu. Tapi ado nan kurang ciek, Sutan, yaitu kasiah jo sayang nan usali, bukan cinto basarayokan ibo saingan lai ka ateh. Nan bak kasiah ayam ka talua, bia manangguang maharami, auih jo lapa dalam sangka, satapak aramnyo baranjak. Walaupun nitiak ditatehkan, sayang nan tidak parubahan, ka tabek dituruikkannyo. Nah, itu nan maha di dunia ko, Sutan. Itu nan sarik buliah larang basuo, antah kok mandeh kanduang sajo. Allahu Akbar. Maso itu pagi Jumaik, sabagaimano biasonyo, saparampek malam ka subuah ambo pun bangun dari tidua, pai ka aia maambiak uluak. Satibo baliak di kamar, sajadah lalu dibantangkan, basangajo salat tahajud. Takalo maangkek takbir, mandanyuik di tantang jantuang, sakik manjala batang tubuah, paniang tibo, latiah taraso, tulang manggigia bak kalarak. Tapi sumbayang bataruihkan, bapaso tagak bardiri sampai salam duo rakaat. Astagfirullah, ganjia bana sakali nangko raso ka putuih tali angok. Dijambo malah minyak angin, digosokkan ka batang tubuah. Sajak lihia lapeh ka dado, ka paruik, sabalik pinggang, ka pao sampai ka bawah. Sasudah mananti 5 minik, lai taraso agak ringan. Ambo taruih sumbayang baliak, dek tagak guyah agak oleang, sumbayang sajo taruih duduak. Di wakatu sujuik kaduo, ambo tasungkua ka sajadah. Capek-capek mambari salam, baputuihkan salat di siko. Lalu manggolek manilantang, maambiak angok nan salasai. Ya Allah, apokoh kini kutikonyo Angkau mamanggia aku, ya Allah? Aku rela, aku ikhlas, silakan. La ilaha illallah. Sadang mangana-ngana diri, tadanga azan di musala. Dak lamo mairiang suaro kamat, bapacik ka sandiang ranjang, ambo pun tagak basiansua. Alhamdulillah bisa. Taruih malangkah ciek-ciek. Dek uluak alun lapeh, sumbayang sajo dalam duduak. Rakaat partamo, kuaik. Rakaat kaduo, babaliak paniang. Taruih salam, di situlah ambo tahampeh tatungkuik ka tampek sujuik. Dek urang di suok kida ambo diangkek diduduakkan, kamudian ditiduakan basamo-samo. Sadonyo sibuk, panik, dan ado nan mauruik-uruik. Ndak lamo taraso badan diteteang, antah kama ambo ndak tahu. Alam nangko kalam bakabuik, suaro tadanga sayuik sampai. Sadangkan sakiknyo, Usta, Allahu Rabbi, Tuhan sajolah nan ka tahu. Sadangkan karakungan taraso masiak, awis-awis nan tidak takatokan. Antah apolah nan tarjadi, sakik baransua-ransua ilang, kudian habih samo sakali. Kini mandanyuik di ampu kaki, rasonyo angek, tapi angek sakiro ka tatahan. Sayuik-sayuik tadanga Yasin dibacokan, jauah, jauah, tapi jaleh ayat-ayatnyo. Samantaro itu, nan angek tadi taruih manjala, manjala, manjala juo, ka batih, ka pao, ka paruik, kini lah tibo tantang dado. Tau-tau, dalam pandangan kalam tadi, ambo manampak cahayo tarang, tampeknyo jauah antah di mano. Ado urang mamapah ambo. Bajalan manuju cahayo, bajalan-bajalan juo, makin lamo makin mandakek. Angok lah sandek ciek-ciek. Namun bajalan indak baranti, taruih, taruih, taruih bajalan. Sampai taraok jatuah surang. Tapi jatuah bukan ka tanah, tapi jatuah malayang malayok-layok. Manapiak, mambubuang, taruih, taruih, jauah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah dengan tenang, nama Abdullah Sutan Marajo dalam usia 75 tahun. Beliau tutup usia di Panti Jompo Sinar Kasih di Kota Bandung pada tanggal 7 Januari 1991. Mohon dimaafkan segala kesalahan, sebaliknya almarhum telah lebih dulu memberi maaf. Sekian, terima kasih. Begitulah tadi, saudara pendengar, telah kami antarkan sebuah drama kehidupan seorang laki-laki Minang di ambang senja sampai menghembuskan napas terakhir. Berjudul Ratok Maenggi, episode kedua. Saudara, sengaja kami susun kisah ini bukanlah hanya sekedar meratap-ratap menyesal untung. Tapi yang menjadi mission kami adalah himbauan buat masyarakat kita yang cenderung kepada pola hidup materialis individualis, agar pengabdian anak kepada orang tua jangan disarayokan kepada orang lain. Sesungguhnya, kasih sayang yang tulus tidak mungkin ditukar dengan apapun. Semoga sajian Balerong ini akan ada juga manfaatnya. Sekian saja. Terima kasih. Salam perpisahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.